Yawqnav yawzeu lafkhoer dawqcawq puq ma de-aer lawq. Dawqcawq puq ma. Or, ngaq ha maeqhu nae, or, garmq keuv minav tsawrhaq ngaq nga-aer lawq. Iqnan nar yawshuif shuif laer ghaenya-aer lawq, aqyuif aqnyir deuq aqjeq mirnae aernar, saqlaq daqyeqlar maqaer, saqlaqma deuq maqaer, saqlaqma maqlir ha ircif maqtawv-eu mirnae-aer lawq. Iqnan ngar hawr nae ngaq-euq bawgawq-aer lawq, hawr nae nar, maernmr-aer lawq, lar-awr nae, iqnan ghaq biflar-eu jeq pyeuf-eu ma de-aer lawq. Iqnan kawr nae aqduimaf laer dzeurlaf ngae lof-aer lawq, dzeurlaf ngae lof-aer aqduimaf maeqbawq bif-eu garkawv jawrluf mae-aer lawq. Nar maeqbawq bif-eu garkawv aqduimaf maqmyaq nar yawfjir bae aqjox ya hawsav jeq lurlur-aer laer jawrlaf. Iqnan nar khawfni zaq-anr maeq-eu garkawv nga de-aer lawq, aqnyir deuq de-aer lawq. Nar teumirnae aqnymr dawqcawq tiqpov par puq ma de-aer lawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawfni artsaq ma zeu de-aer lawq, ngaq tsawrmyanr nar khawfni artsaq ma zeu laer kur ma-aer lawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawf nae-aq, Tivmorseq ma zeu laer ma de. Ngaq tsawrmyanr nar khawf Saqteqpaq uqyuiv laer ma de. Aer lawq, aqnyir deuq de-aer lawq, aqduimaf yawqjawr nar, aqgar bae cantae naeqlaf-awr lawq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aer lawq, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน laer nga-aer lawq. Jawr mya รายการ aer lawq, gar wan ca, jawrnan jawr-eu tiqnan hawr nae, jawrnan nan khawfni รายการ jav-aer lawq, nar hawrpav yawqnan nav javluf gar dur mae, yaerdawq khawf nymr nar uqcif uqcif pavjaer nar tiqnan maqdan-aer lawq, gar laf-aer pavjaer nar cantae luf-eu deuq myaqmyaq nar siqnya luf nga de-aer lawq nar, iqnymr nar khawfni aer lawq, aqnyir deuq-eu gar aqdui lawr tersar gaqlar mir-a lor maqngeur nar khawfni, yawqha-euq cawq maernmr deuq-anr saqtsaf gharduq, naqgaq bafdav laf-awr nae, naqgaq zuirdav laf-awr nae, kof lar-ir kof cae laer nga lawr tiqpov saqtsaf mar de-aer lawq. Nar saqtsaf ghaq ngeur nar khawfni, tif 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 lor maqngeur nar khawfni, tif nyiq laer heulof-aer tiqpov bofdav laeqlaf de-aer lawq. Nymr ngaq ha khawfni haeq tiqpov saqtsaf mar de-aer lawq. Nymrlanr-eu yawshuif deuq dawqcawq puq ma de. Garcaq aer laf nga de aer lawq. Nar gar boftaq nar, แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายอีกครั้ง laer bofdav laf nga de aer lawq. Taqsiq gar comment bae ircif caev haw ma de aer lawq. Nar garkawv ni, aqjeq-a, heubo aqjox caevdov lar ngaq beu heulof-awr. Aqjox caevdov lar gar nae aqjox ghae ngaq ma. Gar boftaq-eu aer lawq, aqgar nawr-anr aqjeq laer kur nar, แนะนำตัวอีกครั้งได้ไหม laer boftaq nga de aer lawq, gar bae nawr-anr aqtir aer lawq. Tiqpov ya แนะนำตัว par nga de, aqyuif aqnyir deuq de aer lawq. Dawqcawq puq ma aer lawq, ngaq tsawrmyanr nar khawfni artsaq ma zeu laer kur ma aer lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawfni-aq, Tivmorseq ma zeu laer ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf Saqteqpaq uqyuiv ma de aer lawq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq ตื่นเต้น nya. Aqjeq jeq ghae gar dur aqnyir deuq ngaq jeq iqnan jeq-aer de aer lawq. Iqnan nar khawfni yawshuif laer, nymr aqyuif aqnyir deuq ya narhaq mae aer lawq. Iqnan khawfni yawshuif shuif laer dawqtsar, iqnan taef nyiq bymr aq ngaq aer lawq, ngaq ha lawr nar. Yawshuif shuif laer nya tiqjawr ngaq ha smr ghaq lur lar-anr nae maqya ngaeq lar haw-eu mirnae, yawshuif shuif laer ghae nya nyir ตื่นเต้น khawf ตื่นเต้น nya nar. yawqha-euq cawq par ngeur, yawqha nyir par ngeur mirlur tiq ghaq tir khawf khawf-aer, maeqha haw gar ni yur-a nae heulof nya aqnyir deuq de arlawq. Heujeq jeq laer yawzeu maqbaw ni dzanr maqngeur de arlawq. Aqnyir deuq, teumirnae aqnymr nar irciv haiq bisiq bigaq gharduq arlawq, irciv video tanrsanr laer haw-awr nae, dawqcar tiqbymr laer narhaq-awr nae aqnyir deuq nar, aqduimaf heugar ghaq zur geuf gar le-anr ma de arlawq. คลิปนี้เป็นคลิปประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายจาก AOF เป็น AOS นะครับ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไร กินข้าวยัง กินแล้ว แล้วก็จะถามว่าปีนี้ไปค่ายไหม ค่ายอะไรอะ ค่าย AOF เหรอ ใช่ใช่ ค่าย AOF แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นค่าย AOS นะ แล้ว AOS เนี่ยมีความหมายว่ายังไงอะ อยากรู้ใช่ไหม อืม อยากรู้ใช่ไหม งั้นเราไปหาพี่คนหนึ่งกัน ไป ไปหาใคร ก็พี่หนึ่งคน ไป ไปหาใครอะ ไปด้วยกันนั่นแหละ ไป ไปเหรอ เออ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี เชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อน เชิญนั่ง โอเค จะไปไหนกันเนี่ย มาหาพี่นั่นแหละค่ะ จะมาถามเรื่องค่าย AOF ที่เปลี่ยนเป็น AOS ทำไมถึงเปลี่ยนคะ มันหมายความว่ายังไง อ๋อ ก็คำว่า AOF นะ คำว่า AOF เนี่ย มันมีคำย่อมาจากคำว่ามูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าเนาะ แต่ว่าทีเนี้ย ค่ายเนี่ย มันมีส่วนกับองค์กร และองค์กรของเราเนี่ย มีคำย่อว่า AOS เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเปลี่ยนชื่อค่ายจากคำว่า AOF เป็นคำว่า AOS ครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ หนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่อธิบายให้เข้าใจ ขอบคุณค่ะ ไปหาใคร อันนั้น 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 อ๋อ Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar-aq ghofdaef lar-euq laer mae. Aer de aerlawq, heugar aqduimaf nae uqsher aerlawq, heugar tiqghaq navnav zaqdeuq jawr maqaer aqjeq maqaer lawq, heugar bae, war tiq tser-anr nae tser smr keuvni aer de, aqyuif aqnyir deuq-eu de aerlawq gar kar-iq, ardeuq bae uqsher gawr saqlaq saqlaq ma ha nae aertaq-eu lof-aer, AOF laer maqpar ngeur-aq de aerlawq, AOS laer pyeuf-ir-aq de aerlawq. Uqsher gawr saqlaq aqyawf aqtirbae naeq mae aerlawq, AOS nar aqjeq geujeq aqgeujeq lar lawq. Aqjeq-a. Nar teumirnae de aerlawq, zaq jawr maqaer yawqha-euq aqgeujeq-aer laf-anr laer nga lawr, oeqpaq oeqma aqgeujeq jawr-eu ngeur nar khawf ni aerlawq, paw har maqaer aerlawq, gar nae laftav jir le dav gharduq paw siq aerlawq, teukhaq nae le dav nar khawf ni aerlawq, heugar war tiq tser ngae hawr nae tser smr keuvni aqduimaf tiqkawv lof-aer mawrjoer ma de aerlawq, tiqpov laer tsafgaq tsawrgaq de aerlawq nar hawr nae, heugar bae uqsher saqlaq ma maqlir hawr nae saqlaq ma ardeuv nae car taq-eu ghofdaef lar aerlawq, aqjeq mirnae nga nar heugar jawrnan gar bae keuvlar-eu heugar bae Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr noeqkeuv gharduq aerlawq nar, ngaq heu heugar bae jawr-eu gar mrcawq deuq maqaer aerlawq, เจ้าหน้าที่ saqlaq ma yawqha navluf aerlawq, ngaq ha khawf ni le-awr nae lmqbymr bae, uqshawq yawnaf-aer le-awr nae, ngaq ha khawf ni lmqbymr bae lavsav ler laer heulof-aer bae aertaq maqde aerlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf ni arpyar tiqjeqpaq daqtaq paq aerlawq nar, teumirnae uqsher dawqcar ghofdaef lar khoerbymr bi narhaq-eu nar, gar jawrnan gar keuvlar-eu gar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan bae bi noeqkeuv gharduq laer heulof-aer noeqtaq maqde aerlawq. Nar teumirnae aqnymr nar khawf ni haeq gar aqduimaf maeqbawq hawr-eu yawqjir-euq garkawv mae aqduimaf tiqkawv lof-aer awqlawv lof-aer ghaq zurgeuf ma de aerlawq. Ngaq ha nae gar bae ngaq ha khawf ni yawf laer nar, iqnan nar ngaq ha ghaq ya zurgeuf lar garkawv nar khawf ni zaq-anr maeq-eu garkawv aerlawq, yaq bae dawqmaeq dawqtsov aqjox tsov laer gar irkanr bawjer jawr-eu tiqghaq navnav beu, yawqjir zifdan ni bawr nae zaq jawr nae aqjeq jawr-eu aerlawq. Ngaq ha nav maqtser nmr nya taef aerlawq, aqjeq mirnae nar ngaq ha nar, ngaq-euq daefzir khawf ni ngar tiqpov nyiq tser bar haw-awr nae zaq tiq ghaq jawr, aerkhawf ni zaq tiq ghaq jawr haw maqde aerlawq. Aerkhawf ni hmr ngae ba zaqguq yaqguq laer aer nya ngar hmr ngae, arkhof tser yaef tser ghoeq khof ngae aerlawq, mr bar nae tiqpov zaq tiq ghaq jawrle haw-euq aerlawq. Aerkhawf ni yawqha nae laer bar-awr nae zaq jawrle khawf ni yawqha nae laer maqya cu mirnae ngaq-anr khawf ni khoerjeq jeq laer teunav nar maqsiq nya nya. Aerkhawf ni yaq-anr maeq-eu yaq-anr tsov garkawv nar, irciv paqsawq paqkav javlar-eu nar khawf ni gar yaer dawqkawq nymr jawrle nae yaq heudeuq nae yadawq, yaq heudeuq nae yajawr gar heugar nae dzawgeuf jeq pyeuf-eu teumirnae, aqduimaf aqyawf jeq aqyawf-aer awqlawv lof-aer ghaq dzurgeuf lar ma de aerlawq. Iqnan nar khawf ni 33 aerlawq, zaq-anr maeq-eu garkawv aernar gar bae aernar nar, tif aqgeujeq laer aertaq nga nar uqdzan yawhmq tif aerlawq. Zaq-anr maeq-eu aerlawq gar bae tiqjeq tif laer irkaq nar, zaq-anr Miqyaer-euq dawq maeq-eu-aq guiqlanq myaq-eu tiqjeq mae aerlawq. Zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf aqdir guiqlanq mae. Aqda-eu-aq tsawrkhav maqkav lar-euq minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-eu kavmyaq-anr dur-eu mae aerlawq. Jaceuq deuvma 1 deuv yaq, jaceuq deuvma 127 deuv yaq, 3 nae 4 lafkhoer bae heulof-aer aertaq nga de aerlawq. Aqduimaf tiqpaw nav, tiqpaw nav maqngeur aerlawq, zaq teu-aq aqdir aqmar le nar, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu zawrduir ma-aer muiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-a aerlawq. Teumirnae aqduimaf laqkhaq ya caer-a de heujeq bae aerlawq. Nar, aerlef nar heugar bae parya hawtsaf ngae, uqshoe laer aertaq mir-a lawr. Aqda ghaq aerlawq, aqda ghaq tsawrkhav maqkav lar minav-aer zaq jawrle nar geurdeuv yadeuv mae laer khoer aer nar, aqdui jir aerlawq, ngar jir dzeurlaf ngae uqshoe aer lof-aer, dzeurlaf ngae ngar khof tser yaef tser ghoeq khof ngae paqsawq paqkav ciq ghae nga lawr puq le mawrhaw deuq laer ghawqmya maqjav minav-aer yaqmiq yaq jawrle-awr zaq jawrle baqda yawmyaq jeq nyiq deuq yadeuv maq yacae maqde aerlawq. Aqjeq mir nga nar yawqha nuima-anr yawqha haeq maqpaw mlawr nymr maqjav lo maqjav tiqjeq maqjav pyurshuir maqjav minav-aer zaq jawrle-awr nae, shaq lar ma yaqnyir deuq-awr de aerlawq. Yawduir ma shaq heu tiqjeq pyeuf nga aqduimaf bae shaq-eu tiqjeq lor nar, haeq-awr aqduimaf huiqlar ngae nymr haeq ngar, arkhof 32 khof byan ngae ngaqbur yaq khawf ni haeq 13 khof byanlar shawq-euq beu lawr huiqlar shawq-euq beu. Teumirnae paqsawq paqkav ciq ghae laer teumae myar maqjav mirnae zaqdeuq nae khawf ni yadeuv zaqdeuq nae yacae ghawqmya jeq jav nya siq aqjeq mirnae nar, aqdui-euq aqma aqda lof-aer irciv arkhof myanlar nae bar-awr nae zaq jawrle-euq laer khawf ni maqngeur mirnae aerlawq. Aerlof khawf ni tiqjeq nar zaq aqgeu jir dzaq nae daefle lof-aer khawf ni muiq-eu duidui-eu lafsawq tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawmuiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf nga yaqnyir deuq-awr de aerlawq. Nar heugar nae lafov tiqpov par haw khaq-iq ma aerlawq. Nyiq aerlawq, zaq-anr dawq hawr-eu daefzir nae yamaeq naeq-eu mae. Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvyaq 27 aerlawq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr khawf, heuzir-anr maerjuir juir-eu deuq-anr khawf, byaerdzae-awq. Mirtsaq-eu khoertav dzawr ngae, nuima taqnya-eu tsawrhaq, nuima taqnya-eu tsawrhaq, yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Teumirnae aqdirhaq Kalizaq pyeuf nar lawr, Kalizaq pyeuflar dzeur nar, dawq taer maqngeur-eu daefzir nae ghae yadaef maeqnaeq nya nga. Aqdirhaq-anr yaq-anr lawr nar, nar heugar aertaq-eu nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jer, arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr aqjox-aer nga, aqjox-aer mawf nga nar, aqdirhaq Kalizaq-eu geufmyanr laf nga laer-aq, Kalizaq lof maqgeur ni khawfni daef nya nga. Nar heumirnae, Kali-anr geurni lawr. Nar aqdirhaq yaq, heugar yaq-anr dawq hawr-eu daefzir nae yamaeq naeq-eu mae, arlawq. Daefzir hawr nae dawq, arlawq, aqdirhaq dzaq-eu ter daef muiq-anr nae mirtsaq-awr yaq-anr nar maqmaeq naeq-a. Nar aqjeq mir nga aernar, aqdirhaq daefzir maqpar minav nae yaq-anr dzaq-eu ter maeq nar, aqdirhaq nae maeq khoer baoq maqjav nga. Narnaq maqjav nga lawr. Pav yawqsar khawfni, aqdirhaq yawdoer paw dzaq-eu ter maeq le dzaeq nga, aqyuif aqnyir deuq-aq, arlawq. Aermawf nar, aqdirhaq nae ngaeq khoer narnaq maqjav ni pyeuf-ir nga, arlawq. Irtsaq ma, arlawq. Smr, zaq-anr maeq-eu deuq daefzir muiqlar ni yalaejae-eu mae. Nawr zaqguq pyeufgar tsawrhaq tiq ghaq-iq yaeqbawq saerlu-aer maqya aer maqya ghae ni yanr-awq. 1 Tivmorseq deuvma 4 deuv yaq 12 lafkhoer aertaq-euq nga, arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, zaq-anr maeq-eu deuq deuq-anr teu aqdui ha-anr aermawf-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Maqngeur taf nar zaq dzawr-eu aqma aqda deuq khawfni aer-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae ngaq-anr aer keuvle ngae tiqjawr, ngar gar yaerdawq khoeq mrjawr nar, ngaq nae zaq 10 ghaq byanni, arlawq. Ngaq-euq uvlanr lafkhoer zaq 10 ghaq byanni hawsav lof-aer nga, arlawq. Nar aqyawf ha maeq khoer, zaq 10 ghaq nae jawr mir-aer nar, aqyawfmaf nar pawv 3 pawv 4 teukaq tae jawr-a, pawv 4 pawv 5 pawv 6 teukaq laer jawr-a, arlawq. Nar tsawrjeuq dawq nyir dzaeq maqngar aqjeq mirnae laer taf nar, aqli taef mirnae, arlawq. Nar 10 ghaq byanni hawsav lof ma nar, khoer aqyawfmaf tiqpawf navnav baef mrnaeq sharnaeq laf-eu khoer lawr. Aqdui ha maqur dzeur coer ni ghaelar nya nya tiqpawf navnav aer lawr khawf nae-aq, arlawq, aqdui ha yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae, arlawq, hawkhof aer-awr nae, zaq-anr maeq deuq gharteu aqjox yamaeq la mrlaeq sharlaeq nar maqngeur taf nar, khoerjeq mrbanq nga, heujeq mrbanq nga laer taf nar, aqgeujeq yamaeq naeq nga laer, yaerdawq yaerbof aertaq lawr, arlawq, laedzae-eu lafkhoer, heugar 1 Tivmorseq deuvma 4 deuv yaq 12 lafkhoer heu nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr ma nae bofnaeq-eu sanqbof pyeuf nga, arlawq. Nawr yaqguq pyeuf-eu deuq aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer maqbi aer ni, arlawq. Yawmuiq paq-aer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef-awq laer mawf jeq pyeuf nga, arlawq. Par irtsaq ma. Ok, oeq lafkhoer. Oeq lafkhoer kama daef-a aqnyir deuq de. Maeqzaq aqdir Yeqsur-anr yasiq nya-eu mae laer taq nga laer aerkhawf, ngamaf ngar maqsaqdawr aqjeq mirnae aernar, ngar jan-eu ghaq-anr ngar siqloq ma. Ngar aqyawf-anr kar anaeq-eu deuq arnan khoer nan keuvni aqyawf jeqhmq taqnya mae laer ngar siqduq ma aerlawq. Ngar daefluf heu-aq Kali mae, ngar shir-eu nar jirdzeuq ma aerlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuv 27 heulof-aer aertaq nga de aerlawq. Aqnyir deuq aerlawq, yawqha zaq-anr maeq-eu heujir maqawf-a. Aerlawq nar yawjeq majeq zaq Miqyaer bisiq nya mawfnya laer aernar, yaq Miqyaer bisiq nya Yeqsur garkawv khoer heu laer migaq mawfnya aernar, yawqha nae danq yabae nga. Yawqha gar aertaq mir-a lawr, maeqzaq laer aertaq nga. Maeqzaq nar aqdui pyeuf-eu, aqdui yawqha zaq-anr maeq-eu mirnae lawr. Maeqzaq aqdir Yeqsur-anr yasiq nya mae. Maqsiq nya gar nae aqjox janr nae par maeq-eu yawjeq majeq. Yawjeq majeq heu beu, hmr ngae, ngaq-aer jeq aer keuvle nar, hmr ngae, ngaq-aer hmr ngae beu ngar Yeqsur maqsiq nya lar mirnae ngaq nuinoeq maqngeur barjeq dawqtsuif maqngeur barjeq paq-ir lawr. Ngaq-aer yawqhmr ngae laer aer saef mae. Jirbaq taqdawr lokeu taqngawq ganr, yamar nuitaq shu lof aer saef lef mae. Aerlof khawfni ngaq-aer yif maqdawr maqdawr haw maqshu haw gar, aqjox janr nae maqmuiq laer aqjox janr nae siqnya le teu laer heu dzerdzaq bae noeq nya nga. Hmr ngae nar ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar-euq beu lawr. Aerkhawfni aqnymr siqnya lar nga. Aqyawfmaf tov ngaeq-eu khoer-aq nar aqduimaf-anr bae gaq-euq baqda mirnae lawr. Nar aqdui jir iqnan yawqha-euq zaq Sanqpaq Yeqsur garkawv misiq nya mawfnya, Miqyaer misiq nya mawfnya nar, huiqlar ngae keuvni tiqnan yawnyir tiq ghaq nae huiqlar ngae keuvni Miqyaer-euq garma mican mawfnya yaq yawnyir nga nar aqduimaf yamaeq naeq nga. Danqbae nar aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nae tiv yawqha zaq uqduq tanqnymr mile ni gharduq nar aqdui jir yale-a. Zaq yawjeq majeq, Sanqpaq Yeqsur garkawv bi gaq mawf nya, guiqlanq dawq bi gaq mawf nya nar aqdui jir haeq guiqlanq dawq ya narhaq jawr. Sanqpaq Yeqsur garkawv zaq-anr bae ya maeq ya tsov. Aqduimaf-euq daefzir nae yawmuiq-aer, yawmuiq jeq maeqter ya mr dov ya shar dov, yawmuiq jeq maeqter ya mr nae zaqdeuq maeqter ya maeq-a. Aqduimaf yawjeq majeq maqdzanr nya gar nae, ngaq da heulof taef mae, ngaq ma heulof taef mae, caef yawqha deuq maqdzanr nya gar nae ngaq-anr taef maeq laejae mae taq laer heujeq dzaq-anr maqjir dovlar ni, yawqha mrnya-awr nae, yawqha mrnya-awr nae yawqha maeq nar, baoq kav dzaeq nga yanyir deuq. Nar yawqha maqmr nya ni heujeq taq janr heujeq taq janr-aer nae maqpyeuf ler-a. Aerkhawf ni yawqha nae pyeuflar-eu jeq-anr mawr-eu jeq khoertov toeqmaeq-aer nae, khoerni tov nae aqduimaf ya maeq ya tsov naeq-a. Aqdui haq nae pyeuf-eu jeq nar, yawjeq majeq aqdui haq pyeuf-eu jeq khoer ngaeq naeq nar, nar naq jav dzaeq nga lawr. Aqdui haq nae khoer maeqnmr mawr-a jeq-aer nae nar naq jav. Teumirnae, yaqdeuq Sanqpaq Yeqsur garkawv bisiq nya ni gharduq jir aqdui jir Sanqpaq Yeqsur garkawv tsaqtsaq ni yasiq nya nae yaqdeuq bae ya maeq-a. Maqngeur nar khawf ni yaqdeuq bae maeq khoer-aq, maqpyeuf ler-a lawq nar, ghovshaw aer ka le khoer yaqdeuq aqpaq mar dir nar, Miqyaer-euq lafsawq jeq pyeuf-eu mirnae, aqgeu jeq dzaq daefle khawf ni nawr, ghovshaw aer taq lawr daef khawf shir khawf ni, ngar shir-eu nar khawf ni jirdzeuq ma laer aer-eu khoer ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq khoer dawq khoer dawq bae-a lawq nyir deuq. Aqdui aqgeu jeq arnan aqgeu jeq pyeufle khawf ni, nawr aqgeu jeq-aer jan le, nawr Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur jan laf, nawq-eu teugar jan ngeur nar, nawq-eu zaq teu Miqyaer anaeq ngeur nar, nawr tiqnan aqgeu jeq laer pyeuflar lof-aer khawf ni, Miqyaer nawq nae jan jeq taq khoer jeq bae jan nar, nawq-eu zaq jir Miqyaer sheuqghae naeq mae lawq, Miqyaer cawba naeq nya mae, aqgeu jeq pyeuflar lof-aer khawf ni, arsaq saqler ngae yawmuiq jeq khoer yamawr-eu lawr. Heulof-aer aqduimaf heulof yajan nga aer lawq nyir deuq. Nar haqgar nae par haw ka-ir tsaf ma lawq. Gar laf-eu deuq nar laer aertaq nga aer lawq. Heudeuq-anr saqdaef saqnar ya anr-eu mae laer aertaq nga aer lawq. Heugar smr jeq aertaq nga yanyir deuq aer lawq. Tiv, Miqyaer-euq dawq aer lawq. Aqdui haq Kalizaq pyeuf-eu ngeur law nar, aer lawq, yawqha maqkaq, yawqha pyeuf taef maqngeur-eu, yawqha pyeuf lawr bipyeuf mawf mya, bi parle mawf mya laer noeq nar khawf ni-a lawr. Yawqha zaq-anr maeq-eu aer lawq. Uqshawq paw uqduq tanqnymr dav-ir maqkeuv lar khoer lawr bi jawr lawq-anr jav lawr. Heulof ghae-aer taq-anr lawr bi jawrgar lawq-anr sheuqsheuq le. Miqyaer-euq dawq teu ya maeqnaeq nga yanyir deuq-aq. Miqyaer-euq dawq teu nae nuima-anr bi ga anr-ir-awr nae nishawr-euq paeqba aqyawf huiq-ar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr nae maqdov-ir ya aer lawq. Nar nyiq tiq hmq-aer nar Miqyaer-euq gar aer lawq. Yawzaq-anr ngae nae Miqyaer-euq dawq leu aqyawf-euq nuima lafkhoer ga nuiq-ir taq-euq ngeur law nar, huiqlar ngae tiqjawr Miqyaer gar, heughaq marmar-ir huiq-ar nar Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq nga laer haeq hmr ngae siqlar nga. Yawzaq-anr nae aqdui haq Miqyaer-euq dawq leu maeqnaeq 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 maeqnaeq-aer nyiq-ir taq nar, huiqlar ngae tiqjawr Miqyaer-euq gar leu maqmr ni maqtsaev dzeur nya nga. Aqjox dzanr nae khawf ni-a aer lawq. Nar smr tiq hmq-aer nar Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aer lawq. Miqyaer-euq dawq ga nyiq-ir taq-eu taef maqngeur-eu, Miqyaer-euq gar yamr-eu taef maqngeur-eu, Miqyaer huiqlar nae aqdui mr-ir-eu heu, Miqyaer nuima tsaq nga laq, Miqyaer nuima maqtsaq nga laq laer coer mr nya lar nga. Aqjeq mirnga nar yawzaq-anr nae Miqyaer-euq dawq ga nyiq-a beu. Nar-eu mirnae aer lawq, aqsurghaq-anr maqkaq-aer ma, aqma aqda deuq zaq-anr maeq ngae, Miqyaer-euq dawq shiqshaq jir-euq nuikhanr ngaeq navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq nar nar naf jav dzaeq mae laer ghaq lof bifnaeq mawf mya yanyir deuq aer lawq. Gar paer-ir tawq ma nar. Smr, ghawqshaq gaqnaeq-awq laer gar nae tiv, nawr guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu saqdaef saqnar maqanr nar, aqdir Miqyaer-euq gar mrzaq maqngeur-a siq laer nar, aqjeq laer ghovshaw nya lawr. Tiqpov bar guir naeq nya siq de. Nawr guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu saqdaef saqnar maqanr nar, aqdir Miqyaer-euq gar mrzaq maqngeur-a siq. Haiq laer heugar bae yawjeq majeq ngaq nae gar aqnyir saq tiqpaq nae gui-awr nae, ngaq nae ghovshaw lof-aer ngar nar khawf ni, guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq yawjeq majeq aqdui saqlaq laer nga lawr. Aerlef nar beu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq nar aqdui saqlaq nga lof gar maeqluf nar, maeqluf ghaq bae aqduimaf teu aqyawf ha bae ghawqshaq khoer lawr. Yawjeq majeq tiqgar navnav-aer lawq, tiqgar navnav beu saqlaq coer khoer maqdur ler nga lawr. Tiqgar navnav nar, เงินเดือน bif, tiqgar navnav nar khawf ni, dzaqjeq-awr dzaqjeq aqjeq maqaer heulof lof laer hawsav naeq nga, saqlaq ha bae lawr nar gawrlar ngae maqaer lawq nar, heulof-aer ngae, heulof-aer ngae, guiqlanq dawq maeq nar saqlaq bae aqduimaf ghawqshaq gaq-eu khoer, aqduimaf maqsiq nya-euq ngar nar khawf ni, aqdir aqma aqduimaf lawr haer tiq ghaq tirghaq gaq laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khawf ni jav mae lawr. Nar Miqyaer-euq gar mr yaq tsawrhaq bae gawq gaq laer heulof aertaq maeq dur-aer lawq. Nar teumirnae aqduimaf saqlaq maqaer lawq, guiqlanq dawq maeq tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya. Khoer aqdir aqma aqduimaf Miqyaer maqsiq nya ngar siq-aer lawq. Miqyaer maqsiq nya-awr nae aqduimaf heugar arsaq saq ngar dawq-aer Miqyaer-euq gar mr yaq maqngeur-a siq laer aertaq-eu, Miqyaer-euq gar mr yaq maqngeur-a siq-aer lawq. Aerlef nar lawq, nar gar nae parya hawkaq-ir nae nyiq lafkhoer parya hawkaq nar, ghoer-eu gaq-eu, ghoer-eu gaq-eu zaq ghovshaw-eu awqdzaeq-eu dawq mae jeq arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq kaq zaq ghovshaw awqdzaeq mae laer aermawf nga lawq. Nawr aqyawfmaf-anr gaq maqgaq laer aqyawfmaf siqnya-awr, nawr gar nar, nawr gaq nar, or nya-awr cawq nya, ghawqshaq gaqnya-eu mae laer heulof-aer aer nga lawq. Irjeq majeq, zaq tiq ghaq aerlawq, zaq nar haeq laer nga, ความรัก zaq yawjeq majeq, tiq ghaq tirghaq maqdur laer-a lawq. Aqda aqma tiq ghaq tirghaq yawfjir maqdur laer-a. Zaq-anr gaq khoer mrdov sardov lef khoer jir maqdur laer-a aerlawq. Nar zaq teu nar gaq-eu teu mq nga, ghovshaw nya jeq jeq-a aqyawfmaf. Tiq ghaq navnav nga laer nar, zaq tiqjeq navnav mrlaeq-eu gar aqduimaf yawjeq majeq laer diq ngaq khoer. Diq nae yawjeq majeq zaq tiqnan laer noeq-a ngar jir noeq haw mae. Ya zaq-anr ngar tiqjeq pawf mrlaeq ngar ngaqma ngaq diq-a nga khoer. Nar ngaqma ngaq diq-a nar aer ngaq laer noeq nya lawr. Aer ngaqma teu-aq ngaq maqgaq nga laer lawr. Ngaq bae tur diq ngae. Aer ngae-aq, ngaqma aer ngaqda maqaer lawq. Ngaq bae diq-eu khoer-aq, ngaq bae gaq law ngaq laer heulof noeq-aer ngaq ngae aqduimaf laer huiqlar ngae lawr. Noeqlar nya aqjeq mirnae, ngaq bae khoer jeq mrlaeq khoer aqcawq bae, yawjeq majeq ngar aqcawq bae diq-ir ngaq. Aqcawq bae maqjeq diq-eu gharduq aerlawq. Ngaqma ngaq gaq mirnae ngaq bae binoeq taq-eu gharduq lawr heulof janr nar maqmuiq-a de, heulof ghae nar maqmuiq-a de laer ngaq binoeq taq-eu gharduq heu ngar ngaq bae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq pyeuf-a lawq. Teumirnae gaq-eu jeq nga, gaq-eu jeq teu tiq ghaq tirghaq khawfni maqdur laer-a. Aerkhawfni zaq-eu gharduq nar khawfni gaq-eu teu ngar aqyawfmaf ghovshaw nya jeq jeq-a aqyuif aqnyir deuq nar. Gar ircif bawr gar nar, yawjeq majeq haqgar bae nar, aqdui lawr, yawjeq majeq zaq bae gaq-eu nga nar khawfni aerlawq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq navnav khawfni, awqshoe ngaq nae aerlof-aer tiq ghaq tirghaq gaq khoer maqdur laer-a lawq nar, zaq tiq ghaq, aqda aqma tiq ghaq navnav nar khawfni zaq bae ircav nav taef mrlaeq gar khawfni, aqlaf keuv aqjeq meur keuv tsawrhaq khawfni jawr-a de aerlawq. Nar heulof aqduimaf heulof maqjeq janr mawf nya. Aqdui garma-anr nae lawr aqyawf khoerjeq-anr mawr nae aqyawf nae janrlaeq khoerjeq toeqmaeq-aer nae khoerjeq bae maeqnaeq laer maqngeur nar, aqlaf mur laer diq diq gar maeq gaq aermawf-eu jeq pyeuf maqngeur de aerlawq. Nar heujeq bae heulof janr-eu nar, zaq bae noeqtaq laer nuima baw laer nuima nar laer-a, ngar jir Miqyaer jeq jav ma aerlawq. Aerlof khawfni khoerngae ngar maqsiq nya-euq mirnae, khoerjeq jeq laer heu laer ngaqma aqda ngaq-anr maqgaq teumirnae ngaq lof heujeq jeq laer heulof janrlar nga laer heulof noeq taef nya. Aerkhawfni tiqnan noeq nya nga, ngaqma ngaqda ngaq-anr gaq mirnae ngaq heulof janr ngaq-or laer heulof noeq-aer nya de aerlawq. Smr arlawr, smr nar, heulof-aer taq nga arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, nawr gaq nar guiqlanq shar taef-a. Tiqghaq nav nawr guiqlanq maqshar naeq nar, tiqghaq-iq sharcaw naeq-eu maqjawr-eu baw-anr, aermawf nar, ghoer hawr nae maqghoer-eu mawr-ar nga, nyiq jeq mawr-ar nga-eu gar. Tiqghaq nav nav zaq teu uqduq nar nya, aqjeq jeq nar nya laer khawfni, yawjeq maerjeq ngaq nae maqghoer nar lawr, aqjeq nar nya aqjeq ghae nya laer aerkhawfni marmar-iq nar nar nga khoer. Aerkhawfni maqghoer mirnae tiqghaq nav nav nar maeq-aer lar nga. Marmar-iq nar guiqlanq bi sharcaw mawf saef gar nae. Nar, heulof aerlar ngae tiqjawr, aqnawr, aqdir aqha khoerghaq nar, zaq khoerghaq-anr gaq nar lawr. Gaq nar, aqyawf, aermawf nar aqyawf aerlar gar maqdawq ni, aqdir aqha khawdov nae guiqlanq sharcaw naeq nar yawmuiq nga laer lawr nar, aqdir aqha maqsharcaw naeq nar, ghoer-eu, arlawr, aqdir aqha zaq khoerghaq nae ghoer khawfni maqsharcaw naeq nar jeq yawqghaq yawqghaq-anr jeq maqhaw dov nya mirnae, sharcaw naeq-eu tsawrhaq maqjawr baw-anr laer khoerjeq-aer aermawf nga aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Paq-ir tsaq ma arlawr. Oe, zaq-eu garkawv aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqla laer gar nae oeqtuq tif. Zaq Miqyaer nae bif-euq lafsawq hawr-eu jeqbir pyeuf-eu mae. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf aqdir guiqlanq mae. Aqda-aq, tsawrkhav maqkhavlar-euq minav-aer daefle-euq aqli deuq-eu-aq, guirdeuv tsawrhaq tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae laer ngae tiqjawr lawr. Zaq-eu garkawv deuq uqshoe saqlaq ardov tsaq, saqlaq tsaq, saqlaq tsaq nae aer-euq lawr lawr, zaq deuq-anr teu nar, aqdui ha aqjox sharnoeq tsaqla laer ngae tiqjawr, zaq teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu awr jeq lafsawq, muiqdui dui lafsawq tiqjeq pyeuf-awr nae, hawr nae nar, jeqbir tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar nga-awr lawr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-euq lawr. Nar zaq teu aqjeq-anr dur nga laer taf nar, guirdeuv deuq aqlaf lafkhoer anr-eu kavmyaq-anr dur-eu nga. Kavmyaq khoer lawr, zaqdeuq-aq maeqhu pawjir bi le-eu nar, Miqyaer aqyawf lawr gar mr-eu khawf nae-aq, aqyawf mirkhanq bi huiq-ir bi mr-aer nya tiqjeq dzaq-aer nar, zaqdeuq-anr zmq ma laer mawrlar-eu mae-awr lawr. Hawr-aq zaq teu-aq kavmyaq-anr dur mirnae lawr. Gar aqnyiq lafkhoer aqduimaf parya hawkhaeq ngae lawr. Zaqdeuq-anr aqyawfmaf ghoer nya gaq nya yawzeu baw nya narhaq geuf nyani yamaeq yatsov naeq-eu mae jeq lawq. Zaqdeuq aerlawq, aqyawfmaf-anr bae lawr ghoer nya aerlawq, gaq-eu jeq maqaer aerlawq, hawr nae yawzeu baw aerlawq, narhaq geuf-eu heudeuq aerlawq, aqduimaf yamaeq yatsov naeq nga aerlawq. Heugar bae, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1 hawr 3 lafkhoer lof-aer taq nga aerlawq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf heulof-aer janrpaq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq-euq khoertav nawr zirbaw zirza ni, nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq nga. Ngar gar dzeur laf ngae heugar bae, aqyawf ha ภาษาไทย baqjir nae aertaq-eu lawq. Aerkhawf ni ngar aqkaq baqjir nae irciv yurpar-awq ma haeq laer aertaq-eu lawq. Zaq yawjeq majeq aerlawq, aqnymr beu heugar tiqnav nav zaqguq tsawrhaq, zaqguq aerlawq, aqyawfnyir maernmr gar zaqguq tsawrhaq narhaq lof lawr maqsiq aerlawq. Haeq laer nga aerlawq, aqma aqda hmr ngae aqduimaf yawzaq-aer ngae aqduimaf gui teu ir mawf nar lawr, aqduimaf aqma aqda teu-aq, aqduimaf sheuqsheuq-eu ghaq-ir nga, aqduimaf ha ir mawf gar lawq. Lor puq-eu mawrhaw lawr maqsiq lawq. Nar aqduimaf geujeq yamawf nya laer aqduimaf aqma aqda maqjav khawf ni, aqduimaf-anr bae mijav gharduq laer laejae-awr nae aqduimaf miza gharduq laejae naeqlaf nga. Nar aqduimaf geujeq dzaq mawf mae, aqma aqda pov naeqlaf nga. Nar ตรงกันข้าม dawrnaq-anr tiqjeq pav javlar nga nar, aqnymr yawmyaq gar lawq haeq laer ghaeluf nga. Zaq aqnymr nga laer nar, geujeq nga laer nar, dzeurlaf ngae zaq ngae aqduimaf aqgeu teu ir mawf nya, aqma aqda sheuq ngae. Aerkhawf ni nymr aqduimaf huiqlar-euq nar, aqgeu teu ir mawf nya laer aqduimaf ir nga. Aerkhawf ni aqma aqda irkanr dzoer yaf-anr nae, aqduimaf geujeq yawmuiq jeq geufmawf nga laer, khoerjeq yeur yeur geufluf nga. Aqma aqda paerkhanq yawcaer dmluf gar nae lawr. Aer aqduimaf-anr yawshuif taer duidmr can nga. Nar aqduimaf geujeq dzaq mawf mae, aqgeu teu gha mawf yawqha taef-aer can nga. Aerkhawf ni nar, aqduimaf aerlawq, byawq gha caer gha ngae-aq, aqduimaf cawq bae yawqha garjir gar tawq jawr tsawrhaq tae noeqkeuv nga. Yawqha-euq cawq bae aqgeu teu ir paq nga, aqgeu teu deuq deuq gar paq nga. Aerkhawf ni aqduimaf-euq tiqjeq noeqlaeq tiqjeq nga laer nar, paq mar dir nar, nawr laqkhaq caer ngae maqaer saq ngae maqaer lawq, mar dir nar naqba tiq aqduimaf yanoeq keuv ghaq nar aqdir aqma nar aqma aqda maeq daef-aer lawq. Aerlof khawf ni aqduimaf myaqmyaq yamawr-eu nar, huiqlar-eu nar yawqha zaq teu-aq, yawqha-euq baejir baetaw jawr-eu yawqha cawq-awr dui taer noeqmawr nae, yawqha-euq daefzir bae ciqtanq ciqtuv laer saq ngae hmr ngae-aq, aqma-anr aqda-awr laer sarpov yawmyaq jawr-a aerlawq aqnyir deuq. Nar heulof maqjeq pyeufni gharduq aqduimaf zaq yawzaq ngar nae yamaeq naeq nga aerlawq aqnyir deuq. Nar teu gar Sanqpaq heugar tiqghaq navnav narhaq lof ngar nae Sanqpaq Yeqsur nae aertaq lof lawr, aqduimaf-euq aqma aqda-anr yawzeu baw laer lof-aer taq nga lawq. Aqma aqda-anr yawzeu baw mae aerlawq. Tiv naqba tiv Miqyaer nae teq le nar, aqduimaf aqma aqda mae de aerlawq. Miqyaer nae teq le nar aqduimaf aqma aqda, aqduimaf-anr bae Miqyaer nae aqdui-euq aqyawf-euq zaq bi laer bidaef le-awr nae aqyawfmaf nae aqdui-anr cu huiq naeqlaf-eu aerlawq. Hawr nae aqduimaf heulof-aer aqma aqda-anr gaq-awr nae yawzeu baw teu aqduimaf janrpaq-aer ghae jeq aqjeq aerlawq. Janrpaq-aer ghae jeq pyeuf-a laer heulof-aer aertaq ngaq-eu gar bae. Nar ircif parya hawtsaf nga nar, aqduimaf heulof-aer janr nar Miqyaer khawf ni nuima tsaq, aqduimaf-euq daefzir mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae maqaer lawq. Aqzir bawjir za nga guiqlanq za-eu aqyawf nyir deuq aerlawq. Guiqlanq za-eu aqduimaf daefzir lawq. Aqduimaf aqma aqda bae yawzeu baw yawmuiq-anr hawsaq nar aqduimaf khawf ni Miqyaer guiqlanq bif-eu heulof-aer ngae. Nar arsaq saq-ir gar dawq-eu dawq bae aerlawq. Aqduimaf-euq aqma aqda-anr bae, nawqma nawqda-anr bae yawzeu baw laer lof-aer taq nga. Teumirnae aqduimaf heulof-aer shir ngaq nae aer lof-aer, ardanq bae ngae aqduimaf laf lur gha caer gha ngae maqaer, aqjeq maqaer lawq, yawqha cawq-anr maeq tir maqngeur nawq. Aqduimaf laqkhaq caer ngae khawf aqma aqda noeqkeuv-awr saqyanq-eu ciqtanq ciqtuv le-awr laer saqyanq keuvle ngae maqaer, khoer jir aqma aqda aqduimaf bae aqcawq laer haeq laer nga, อย่าให้พ่อแม่เป็นคนแรกที่ถูกลืม และเป็นคนสุดท้ายที่คิดถึง laer nga. ภาษาไทย baqjir nar, aerkhawf ni aqkaq baqjir ircif yurpar nae ircif yawshaq mya daef nyir deuq dar ircif aqgar par haw kaq-iq maqdaef aerlawq. Smr nae lawr. Smr nar heulof-aer taq nga yaqnyir deuq aerlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer zaq-anr dawqmaeq dawqtsov mr-awq. Arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga arlawq. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paelar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf yaqciq yaqcu mr ngae, Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Maeq taer taeq-awq laer nga arlawq. Nar, haeqgar par gui ka-aer ma. Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae, yaerbof dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq zaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq jeq mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, yaerbof-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax pyaeqnaeq-eu, aqnar, parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu yaerbof-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu mae laer, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvyaq 16, 17 arlawr. Nar dawqdaq sanqbof lafkhoer khawf aertaq nga, aqnyir deuq arlawr, deuvma 22-anr nae deuvyaq 6 lafkhoer arlawr. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer arlawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer zaq-anr dawqmaeq dawqtsov mr-awq laer arlawr. Aermawf nar-aq, aqda deuq zaq-anr nuima paelar par taqdzanr laer aer nga laer-aq, dawrnaq-anr par ghae nar, aqdui-aq dawrtav aqkaqzaq-anr jeq, jeq lawr, iqdaeq iqcae par myaq dzaeq-ar siq. Tiqjeq dzaq pae aernar, aerkhawf ni, nymr-aq yawkhav maqpar jav-aer nga, Kalizaq lof geuflar geuflar Miqyaer zaq pyeuf-ar mirnae lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar aerkhawf ni, aqda deuq-or, zaq nuima paelar paq-aer taqdzanr naeq laer arlawr. Nar mirnae, aqdui ha aqda da deuq nar lawr, zaq par dzawr nar khawf ni-aq aer ma. Zaq nuima paelar paq maqya dzanr naeq nga arlawr. Nar, yawr tiqjeq navnav beu, ngaqda nae-awq bi diq-awr maqler nga. Ngaqda tov diq-ar mae le hawr ngae mrlaeq mirnae-awr nawq nae uqshoe ba aer lof-aer, ngaqda-awq tov ngaqda nae-awq bi diq-awr ma nar heulof diq diq-aer tae-ar mae arlawr. Nar heulof dzanr khoer-aq, ngar mrlaeq mir nga laer khawf ngar hageuf ma de arlawr. Ngaqda iqbax taq nae khawf ngaeq maqngeur arlawr. Nar mirnae, nuima paelar paq-aer aqma aqda dale nar, zaq teu aqjox dzanr nae, dawqmaeq dawqtsov ya tsov nga laer arlawr. Darkawq lmqmr tov-aer aqlaf keuv nav maqtser-aq, dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-aq muiqdzaeq nga laer, tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya aqnyir deuq arlawr. Paq-ir tawq ma. Awr nae paq-ir tsaq ma de. Ngaq-euq lafkhoer heulof-aer taq-euq nga arlawr aqnyir-aq, zaq-anr Miqyaer-euq garma sheuqmaeq naeq-awq. Yawzaq-anr ngae nae Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu tsaq mae. Heugar ngaq lafkhoer aertaq-euq arlawr, zaq-anr Miqyaer-euq garma sheuqmaeq naeq-awq. Tiv, zaq Yeqsur-anr hageuf nyani maeqnaeq-awq. Panmaeq deuvma 3 deuvyaq 20 lafkhoer taq nga. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar aqyawf dzawrgar urler-awr, aqyawf nae-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq nae-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Heulof nga arlawr, aqyuif aqnyir gar aertaq-euq lof-aer, zaq-anr deugar teu Miqyaer-euq garma sheuqmaeq naeq-awq laer ngae tiqjawr haiq gar aqcawq nae cawtser taq-euq. Zaq-anr ngae nae hawr nae nar zaqguq, hawr nae nar yaqguq hawr nae tsawrkhav arlawr, hawr nae nar tsawrmawq laer smq pav laer bir ngae tiqjawr, aqcawq nae cawtser taq-euq deuq Miqyaer-anr janlar-eu maqngeur nar Yeqsur hageuf-eu teu lawr. Zaq ngae teu myaqdzaeq nga jer. Tov-aer taq nga. Nar mirnae, zaq deugar teu lawr Miqyaer-euq dawq deuq maeqnaeq-awr lawr guiqlanq aqjox yashar la, aqjox aqjeq mirnae yashar la laer lawr. Ngar tiq ghaq ma arlawr zaq-anr ngae nae Miqyaer-euq dawq teu yagaq-eu baqda mirnae iqnan Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawr iqnan yaerbof heu yajawr-awr nae Miqyaer heulof sheuqghae naeqlaf arlawr. Ngar zaq-anr ngae nae kar-iq hawr ngae ba kar-iq gar yaerdawq kawqnymr lafkhoer lof jav mae arlawr. Hawr ngae nae jav nar AOF laer aer lawr hawr ngae nar, ngaqma ngaqda hawr nae aryuif-eu gar saqlaq ma saqlaq deuq lawr. Irkanr dzawr-eu deuq kar-iq gar irhaw maqngeur mae laer tov-aer mae nar ngar kar-iq laer teu mawf-eu saw nya de zaq baqda mirnae aqjeq aer-a le teu laer lawr. Siqnya mawf-eu zaq mirnae siqnya mawf-eu baqdanae oe taef tiqjeq oe baebae ngae pov-awq tiqjeq maqsiq nya tov ghofler ma. Cawq deuq nae muiqbyawq ler nae lawr, muiqbyawq ghaq caer gar nae ghofler ma. Nyiq pov tiqpov parya oe ghawq nae-aq, jeq maqsiq lar siq smq pov oeq pov ngaq pov laer cae canr can-awr nae arlawr kar-iq teu aqjeq mirnae can nga aqjeq gharduq janr nga laer nar tir mirnae haiq gar awqshoe gar danqbae ngae arlawr video gar pyaeq davlaf-awr nae awqshoe saqlaq tsaq nae aer-eu khoerjir ni yawduir ma-aer muiq-ar yamq piq yaq pyeuf mae yanyir arlawr. Nyataf siq heugar oeq siq siq-eu lafkhoer baenae lawr, wantir 10-awr nae nar 13 lafkhoer keuvni arlawr kar-iq deugar teu zaq-eu zaqguq-eu gharduq jav mae tir mirnae bi oe-awq laer khawf nae-aq ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Mirnae awqshoe aqgar, awqshoe aqgar, aqnyir saqtiqpaq nae tiqpov paer gar ircif paer pov ma de arlawr. Awqshoe aerlof-aer myaqmyaq nar khawf ni dzaq aerlawq, ircif laer aqcawq laer smq kav ngae aerlawq, ircuf saeq saer laer nartov nartov lawrgawv harjav gar byawq-a ir navmaqtser aerlawq, heugar bae aerlawq, aqduimaf laer ya lmtmr peuq mae de aerlawq, ya lmtmr, lmtmr-eu aqduimaf yawjeq majeq, baf yawjeq majeq, yawjeq majeq-aer daef nyir deuq heugar bae kawr kar le yawjeq majeq smq yar oeq yar sar ngaq aerlawq. Smq yar oeq yar heu lmtmr naeq nae mi-awq. Aqduimaf nae zalar-euq khoer aqduimaf nae smq yar oeq yar bafsaeq khoer-aq, nawr zaqkhof khoer-aq, maqaer cuiv cawr-aq yanyir deuq aqjeq mirnae nga laer haeq laer nga. heugar bae uqshoe gar aertaq-euq lof-aer, panmaeq deuvma 3 deuv 20, Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjawr nav aqdui laer yawf lof nae lar or yawf nae kov lof nga. Aqduimaf miqpanq lar-eu gharduq aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Nar zaq teu ngae maer de, tiqghaq nav nav ngar jir ngeur ma yaqyaq-eu lawr ngae arlawq, heugar kar-aer bae ir aqjeq lawr ngar heulof ghae ma aqnyir saqdeq paq lof-aer laer ir nae, yawqha cawq nae laer byawq gha lor gha nar laer, ghaq daef nae, aqmuiq muiq daef nae, yaq keuvni irkanr ghofler dar nae tiqjeq khoer jeq jeq laer maqsiq nya. Aerlof tiqjeq yasiq nya khoer ngae nar, haeq khoer tiq mq nmr siqnya laer, Sanqpaq Yeqsur laer aqnymr yaerdawq yaerbof jawr nae, khoernar maqsiq nya nga laer aqnymr hawr nae irciv siq maq jeq lar nya. Haeq laer maeq arlawq. Sanqpaq Yeqsur teu-aq aqdir aqma teu aqdirmaf-eu, aqdirmaf Miqyaer jawr paw mi ghoflar-eu gharduq lawr. Aqyawf khaeq-awr kav jir-anr daq-awr nae shiqdov-awr nae lafnyaq khoertav kamq shir-euq mae laer lawr. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof-aq maeq laer hmr ngae lof siqnya taef-a. Sanqpaq nar aqjeq Sanqpaq Yeqsur kawqbaer lafyaq mawr nar, haeq Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq teugar shirdan mae laer kawqbaer lafyaq mawr haeq tov siqnya taef-a. Aernar haeq nymr haeq tiq awrlawr lawr heulof siq-eu garhu banae lawr. Laer gar anr laf gar anr laf iqnan haeq lawr, iqnan daefdov larluf nga lawr. Iqnan daefdov larluf haeq gar Miqyaer siqnya lar, Miqyaer-euq gar mrluf heu ngar aqyuif aqnyir deuq-awr de arlawq. Mirtsaq khoertav aer le nar poeqjeq jeq-eu gar, aqgeu jeq maqkaq arlawq, gar Miqyaer-euq gar mrluf tiqjeq maqpoeq nga laer heulof-aer heulof siqduq nya ngaq gharduq nar nymr-eu de arlawq. Aqnymr heulof siqduq nya arlawq. Aerkhawf ni laer, dzeurlaf ngae gar yaerdawq yaerbof lof-aer leur jawrle nga nmr noeq mir-a irciv lawr. Heubar aqcawq meuq-eu jawr nae, gar-euq saqlaq daqyiqlar tiqpov-aer lawq, gar aqyawf dzeurlaf ngae irkanr uq ir nar beu aqyawf-eu cawq-anr, arkhof aqyawfmaf saev lawr, 21 deuv kaq-anr bae, lo javlar nymr tsov muiq nyiq car tsov tsov heulof jav nya, tiqpov nav noeq lar nya laer lof-aer nga lawr. Dzeurlaf ngae ngar jir gar yaerbof yaerdawq yaerbof jawrle ngae noeq mir-a de arlawq. Ngaq cawq ha, aqcawq kawvli meuq irdov nae baq-anr tiqsiq siq muir yaef muir ya ya heudeuq bae, irciv maeqnaeq naf mir-a de ngaq-awr nae lawr. Khoerjeq jeq laer ngaq-anr khawf ni irdov mawr nae lur gar mr mawf mir-a laer noeq-a mir-a. Aerlof khawf ni haeq-awr tiqnan sar tiqnan yaerdawq yaerbof laer yagaq yagaq tsaq saqma deuq laer maeq gar lawr laer yagaq-anr ngae tiqjawr-aer lawq. Gar nae laer siqduq-awr nya. Mirtsaq khoertav gar nae poeqjeq jeq tiqjeq gar, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof siqnya-awr nae, Miqyaer-euq gar teu mr lof tiqjeq maqpoeq nga laer heulof-aer noeq nya nga de lawr. Iqnan gar mirtsaq khoertav ngar aqcawq lof maqjav lawr khawf ni, aerkhawf ni mq khoertav nar ngaq-euq jeqbir Miqyaer nae jeq taq-eu jeq jav mae laer ngaq heulof jan ma de aer lawq. Aer lawq, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf aer lawq nar, heugar nae parya haw kaq-iq nga deuq aer lawq. Nyiq lafkhoer bae nar zaqdeuq kakhof-eu ghaq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae laer nga aer lawq. Tsawrhaq dawqtawvluf aer lawq, iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq mae laer lawq. Lormav deuvma 3 deuv 23 bae, aer lawq nar Irsaqyar deuvma 53 deuv 6 lafkhoer, heugar mawf nar, ardanq bae aer lawq, Miqyaer aqda nae oerbav bae nga. Bae nar aqyawfnyaf khoer tiqghaq nav nav, ngar jir noeq haw daef aer lawq. Aqpaq mar dir nar aerghaq teu-aq arsiq siq maqtsaq-ir lor nar-aq, tsawrhaq yaq taq maqpar yasaq mae laer lor noeq nya ler nga de lawr. Lor noeq nya ler. Aerkhawf ni ircif ya hawkhof-iq ngae tiqjawr de Miqyaer deuq, Miqyaer jawr nga. Nawr arsiq arluv-awr yawqcaev nav gar kataq yawqcaev nav jaq nya mae. Aerlof khawf ni arbawr teu bawr teu nar nar, taqdzaq laer taq. Nar teu siqdzaq mirnae teu iqbax aer laf ler teu laer lor noeq nya nga bae lawr. Aerlof siqnya lar ngae maqngeur nga. Aqjeq ngeur nar, maqnarhaq-eu baqda mirnae nga. Teu iqbax pyeuflar-euq narhaq lawnmr-aq, aerghaq yawqjir maqbyav dzaq-ir paq aer lawq. Miqyaer dawq aer-eu narhaq lawnmr-a lawr maqbyav dzaq-ir paq. Nar-eu gar aertaq lof lawr, zaqdeuq kakhof ghaq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae laer lof-aer, kakhof ghaq aqduimaf aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq, khoerjeq heujeq lar aqyawf-anr bae ya narhaq geuf mae aqduimaf. Nar heugar bae aqyawf-anr bae nar Sanqpaq Yeqsur taq aer le nar yaerbof lafkhoer aqduimaf ya haw le ngae tiqjawr lawq. Daefle-awr hawr nae, arsaq saq-anr ngae keuvni arkhof 30 khof byan nar, arkhof 30 khof-anr tiqpov par oedov-aer lawq mawrle-awr nae, aqyawf gar 3 khof byanni-awr nae arsaq saq-anr ngae aqduimaf Miqyaer jawr paw bi ghoflar gharduq lafyaq kaeq-awr kav-anr jeq-aer taf-awr nae arsaq saq-anr ngae keuvni lafyaq khoertav bi tafsaef mae. Aerkhawf ni aqdir aqmar le nar shir tae shir lawnmr-aq aqduimaf heu-aq khoer nga aer lawq. Aqgeu jeq laer paq nga smr paq-awq lawr. Aerlof khawf ni aqyawf shir-eu taef-aer maqngeur ni smq nan smq mir keuv-ar nar aqyawf ghofdaef lar-euq mirnae lawr. Ghofdaef lar-awr nae 40 nan 40 mir mirtsaq khoertav par jawr nae ghofler dav-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf paerzaq Kali-aer saeq nyir deuq-or, aqnymr nar aqduimaf-euq gharduq, mq khoertav laf mq khoertav bae aqduimaf bi jawr-eu gharduq aqduimaf-euq lavsaq ler-aq aer lawq. Nar nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur paerzaq Kali-aer siq nar teumirnae aqduimaf dzeurlaf ngae aer lawq tsawrhaqzaq heu maqnarhaq baqdanae coq-ir nga laer lor mawrlar. Teumirnae heugar bae zaqdeuq aer lawq maqjir coq-ir maqjir garma yawqkanr yawq bae maqjir banq-ir ni aqduimaf-anr ka Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq laer heulof-aer ghaq bif ma de aer lawq. Smr aer lawq, kakhof-eu jeq ya-eu garma. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda dzawr-eu gar maqle keuv nya arlawq. Byacaevni aertaq-euq mya Sanqpaq Yeqsur aqyawf arlawq. Aqyawf garma ma laer nar, heulof-aer taq-eu lof-aer aermawf nar, aqdir haq tsawrhaqzaq heubeu mirtsaq khoertav yanr hmqmya jeq jav nga lawr. Armyav jeq jav khawf ha ngir, yawqyanr yanq nae-aq garma maqsar danr nya nga. Heugar Sanqpaq Yeqsur maqhageuf lar nar, garma khoer-aq Sanqpaq Yeqsur garma, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef nga laer mawrlar nga byacaevni. Aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqjan-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf jawrgar maqya le nga arlawq. Aqyawf jawrgar maqya le taef maqngeur-eu, Aqda Miqyaer jawrgar khawf maqya le keuv nga arlawq. Aqyawf-anr maqjan nar de, Sanqpaq Yeqsur maqjan nar, aqjeq mirnga aernar, kakhof-eu jeq ya-eu garma laer aertaq-euq mirnae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr teugar maqjan ni maqhageuf ni jawr-eu nar, kakhof-eu jeq maqya nya nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, nar-eu mirnae, yaq-anr maeq ngae khawfni lawr, yaerdawq teu yawmuiq paq maeq maeq-awr, kakhof-eu jeq yanya ni gharduq lawr, kakhof-eu jeq yanya ni gharduq yamaeq naeq nga arlawq. Kakhof-eu jeq laer aer nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdir haq-anr iqbax gharduq shirdan-anr nae ghofdaef lar nae ghofdav ler-euq khoergar khoer taef kakhof jeq yanya maqngeur aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdir haq yawqnan navluf daef daef-aer safghawr ghawr heulof bidaef laf-eu khawfni, aqdir haq kakhof naeq-a mirnae buq-ir nya taef-a le. Maqngeur nmr Sanqpaq Yeqsur aqdir haq maqkakhof naeq-a nmr aqyawf armyan lavsaef awq ni aqyawf nafjav, aqyawf saq maqgaq nmr de. Nar-eu mirnae, kakhof-eu jeq laer aer nga laer arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq, hmqmya pawdzer dzaq nae jav arlawq. Nar, heugar yaerbof hmq aqgar nae lar ngaq aernar, Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 6 lafkhoer khawf-anr, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvyaq 3-anr nae 4, Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 23 khawfni, heulof-aer lavlav if-aq heu aertaq mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Hawr tsaf-aer ma. Hawr tsaf-aer ngae tiqjawr aqdui ha zaq-anr lawr Miqyaer-euq garma-anr sheuqmaeq naeq ngae tiqjawr lawr. Aqdui ha maeqnaeq ngae nar, heugar par hawr tsaf-aer nar aqjeq laer aertaq nga laer nar, maeq-eu jeq-anr ghovshaw nya nga laq laer tsermr-awq, tsermr-eu jeq yabi jav nga. Oeqdawq byanni arlawr, aqdui ha zaq-anr ya tsermr nga. Tsermr heu aqjur jur ya tsermr nga laer ngae tiqjawr, aqdui ha Yeqsur-euq garkawv dzannaeq maqngeur nar Miqyaer-euq dawqmaeq nga lawr, zaq mirnae lawr, nar maqghovshaw nya-eu jeq ghawqjav nga khoer lawr. Nar heu oeq jeq byanni aqdui ha ya tsermr nga aqyuif aqnyir arlawr. Tiq nar Yeqsur teu aqsur-aq, arlawr, Yeqsur teu aqsur-aq la laer yabi siqnya nga. Zaq-anr baenae lawr, aqdui ha-euq zaq-anr baenae Yeqsur teu aqsur-aq la laer yabi siqnya nga. Hawr nae nar nyiq jeq tiqjeq nar, Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq janrle-euq la laer lawr. Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu aqjeq janrle-euq la laer yabi siqduq nga. Hawr nae nar, smr jeq tiqjeq nar, aqjeq mirnae Yeqsur taef-aer iqbax-euq gharduq shirdan nya-eu la laer aqdui ha ya ja shaw naeq nga. Sanqpaq Yeqsur taef-aer aqjeq mirnae iqbax-euq gharduq teu shirdan nya-eu la laer lawr. Hawr nae nar, oeq jeq tiqjeq nar, Yeqsur shir-euq nar aqjeq pyeuflar-euq la laer ghawqnae yabi siqnya nga. Yeqsur shir-euq nar aqjeq aqjox par pyeuflar-euq la, hawr nae nar aqjeq aqjox par aertaq-euq la Miqyaer laer lawr. Zaq-anr baenae heu oeq jeq, heu oeq dawq laer ghawq aer nya nga arlawr, yabi siqnya-eu ya tsermr-eu aqdui ha lawr. Aqjeq mirnae laer taf nar, tar dza daer ja-eu taf nar zaq mirnae maqghovshaw nyani tiqpawf navnav ghovshaw banq-aer hawr nae ghawqnae-aq, banq laeq nya ghawqnae-aq yawmyaq jeq jav. Ngar yawjeq maqjeq-aer garkawv tiqkawv ja naeq ma. Yawnyir nga ngar ghovshaw banq jeq jav arlawr. Ircuf shawr garkawv nae arlawr. Ircuf shawr nar laer aer-a le. Ircuf shawr nar iqbax maqmr nya. Tsawrhaqzaq iqbax maqmr ni aqjox daef-eu laer noeqnoeq-aer, keu mrmawf mrmawf mr maqngeur lawr aer-eu tiqpawf navnav lawr. Maqngeur nar tiqpawf navnav maqnoeq shardur mrdov lef ghawqni jav laer lawr nar mirnae zaq mirnae ngaq-anr ircuf shawr garkawv nae ghawqnae maqshawr peuq lawr nya arlawr ngae arlawr. Aerlawr ghawqnae awqlawv lawr-aer ghovshaw lar-awr nae taef-aer sanr mirtsa nae taef-aer sanr-awq taef-aer siq arlawr mirnae, dzanbanq janlaeq lar-eu jeq jav arlawr mirnae, duqyawr ni Yeqsur garkawv teu duqyawr ni, duqyawr ni yabi siqnya zaq arlawr duqyawr ni. Heugar hawsher, aqnyir saqtiqpaq naeq-aer gar irciv paq-aer ma-aer lawq, yawjeq majeq tiq ghaq navnav-aer lawq gar tiq ghaq navnav maqsiq nyani, yawqha yabae yawjeq majeq, yawqha nae maeq-eu ghovshaw maqghovshaw laf maqngeur ma-aer kawv ni, yawjeq majeq Yeqsur teu aqsur ghaq laf laer narhaq nga aqdui aerkhof nya paq-aer naqba tiq yaw-awq laer nar kawv ni, Sanqpaq Yeqsur teu aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqzo mae laer heulof-aer teu tiqjeq mae de aqyuif aqnyir deuq nar nyiq jeq teugar Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq janrle-euq la laer nar aqduimaf-anr daef maeq daef mawr naeq le-euq Sanqpaq Yeqsur daef-aer lawq. Nar smr jeq tiqjeq aqjeq mirnae Yeqsur taef-aer iqbax gharduq shirdan nya. Aqdir aqmar nar Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer nae tser-euq mirnae, Miqyaer nae tser-euq mirnae, Nar har nar oeq jeq tiqjeq arsaq saq jeq, Yeqsur shir-euq nar aqjeq pyeuflar-euq la nar, Yeqsur shir-euq nar aqjeq pyeuflar-euq la aernar, haeq-awr aqduimaf yawqghaq navluf haeq-awr, naqba tiq tiqjeq nar ghofdaef lar-euq nga lawr. Shir-euq taef shir byov maqngeur ni lawr. Aerkhawf ni shir-euq nar khawf ni ghofdaef lar. Hawr nae nar haeq-awr, aqduimaf khawf ni haeq-awr iqbax nae buq-ir-euq nga de aer lawr. Nar teu gar nar parya hawkhav-a nar, daeq-eu navmaqtser laer taq ngaq gar bae nyir deuq, daeq-eu navmaqtser gaq-awr ngaeqghae-awr jaceuq-eu lafkhoer maeq-awq jeq aer lawq. Daeq-eu navmaqtser tiq nar nar, ngar mae de aer lawq. Ngaqma taef tiq mawr mir-a ngar jeq cawr nar lawq. Ngaqma lar nar nar doer-eu maqnga de aer lawq. Aer le nar lawr, ngaqma khawf ni ngar mae tiqjeq her jeq ngaqma nar irciv jeq aer lar, ngaqma nar mr dovlef sar dovlef khoer teunav nar, ngaq gharduq nar teunav myaq gar maqdur nya. Aerkhawf ni nuima lafkhoer nar gaqlef gaqsaef le gar nae lawr. Arluf hmr ngae yaqyaq ngae noeqmawr lar mir-a ngar ngaqma nar irciv khoer lawr tersar ngaq lof-aer mae tersar yawkawv kav-aer mae ngaqma lawr. Ircaev nar janr ngar aqcawq maeqshi lur lur-a janr nar ircaev nar mrlaeq ngar lur aer lar mir-a lawr. Nar shaqdawr nya laer ngaq lawr nga. Shaqdawr nya laer nar, yawmuiq jeq ngae yawmuiq jeq ngae mae. Aerkhawf ni tiq nar nar laer laer nga. Tsawrhaq yaq saevdzeuf heu maqdur laer-a. Yawmuiq ngaeq gar nae aerkhawf ni maqpyawq nar maer khoer tiqjeq dov-ar mae lawr. Heulof ghae aerkhawf ni tsawrhaq khawf ni jawr-a. Nar, heugar paer ka daeq-eu navmaqtser aer lawq. Daeq-eu navmaqtser gaq-awr nae ngaeqghae-awr jaceuq-eu lafkhoer maeq-awq laer heulof-aer taq nga. Zaq-anr maeqngae ghoer-eu gaq-eu lafkhoer diqdiq-aer yamaeq-eu mae. Uqshoe aer lef nar, zaq-anr gaq-eu khoer-aq, zaq-anr gaq khoer maqdiq ni or yawjeq majeq haeq laer kawrsaqnav tiq mawr-aer nga lawr. Zaq yawjeq majeq tiqjeq paq laer muiq nar gar nae paevtov nae gaq-ir nga. Paevtov nae gaq-ir nar, aqma aqjir yaq-anr gaq mirnae can-anr le nae yaq deuq laer diq nae gawr teu bae yaq nae gaq khoer teu bae gawr, yawqha paevtov-ir gar nae yawqha yawlaeq gar nae lawr. Khoer teu bae pov bae lawr pov bae kaqbeur mur puv taq gar nae laer diq naeq nga laer diq maeq naeq laer, nawr ngaqbur bae lur-a jir janr tiqjeq maqluv maqlav tiqjeq maqjanr-euq gar nae lawr. Yawqha zaq nae paqma dir nar yaq bae teu maeq jir yawlaeq-a jeq de-aer lawq aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnga, haer yawqha zaq bae laer maeq jeq. Aqbur aqli-or laer, nawr muiq ngae nawr maqzanr nar heulof ghae lar heulof ghae lar khoerjeq ghae-aq laer heulof yamaeq-a jeq. Yawjeq majeq zaq laer yawjeq ghae nae or, nawr maqlaeq-a nawr maqlaeq-a. Kaqbeur-a tmq nawr ghae mirnae tov jav mirnae nawr paevtov nae gaq-aer maeq teu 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 yawlaeq nga tov maeq-eu maqtsaq jeq de aqyuif nyir deuq de. Nar teumirnae zaq-anr gaq-eu teu jir-aer lawr maqya diq-a lar maqya ghae-a. Awr gaq-eu lafkhoer diqdiq-aer yamaeq mae laer heulof-aer byacaevni naeq aertaq nga. Aerkhawf ni nar heugar civ parya hawtsaf nar, maqgaq-euq gar diqdiq-aer maeq nar, nuima cawv-ir-awr puiq-eu nuima anrlar-eu mae aer lawq. Uqshoe aqduimaf khawf ni irciv ja mawr laf ma. Zaq bae teu arjeq-aer khaeq-awr arjeq-aer kav teu jir lawr. Yawjeq majeq aqyawf nae mrlaeq khoer civ ir taef-a. Ir taef. Aerkhawf ni aqduimaf laer nuima paer-eu lafkhoer lawr, nuima paer-eu lafkhoer diq nga lawr aqduimaf jir lawr, yaq nae mrlaeq khoer civ civ taef gar nae lawr diq nga. Teu jir de-aer lawq, yaq bae nuima baw nuima nar-ir awqsher nga nae aer lof-aer, yawjeq majeq yaq tiq ghaq nae aqcawq-eu zaq tiq ghaq nae mrlaeq nga, yawqha zaq nae mrlaeq nga. Aqcawq maeqshi jir gurgur khoerjeq jeq laer toeqtoeq laer taq daeq de-aer laer aqnyir deuq de lawq. Zaq jir daq gaq-ir-a saqdawr-ir-a. Nuima nar-ir nuima baw-ir-a, ur ngaqma mir ngaq-anr jeq lur janr, ngaqda mir ngaq-anr jeq lur janr, heulof narhaq dawq dov lar. Narhaq-awr zaq khoer aqduimaf-anr bae yawdzeu baw-awr nae aqduimaf-anr bae gaq paq-aer ghae gar nae lawr. Aerkhawf ni tiqnan sarni nan aqduimaf nae janrnaeq khoer laer jir-eu jir-eu lawr tiqnan sarni nan. Maqpur miqshiq lof tiqpov daer cawqpav lar nga hmr ngae nan aqdui yawshaq de-aer lawq, aqnyir deuq de-aer lawq. Aer gar par hawkaq-iq ma-aer lawq. Arlawq, Baoq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr yawzeu baw-eu siqnya ni maeq-awq. Arlawq, zaq yawzaq-anr ngae nae aqma aqda-euq dawq tiqpov taef-aer narhaq dzaw ni maeqnaeq-eu tsaq mae. Dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, diqdiq-aer maeq-eu jeq cantae le-eu mae, cantae le mae laer khawf maeqnaeq-awq. Zaq-anr ngae nae maqmaeq-eu mirnae, ghawqmya pov yangaeq-awr, tersar yawkhav-aer yazmq-eu mae. Arlawq, ngeur mya le. Tiqghaq paq-aer ma ngar yawqha yawqha-aer ma. Aernar, aqma aqda deuq maqmaeq nmr maqngeur nga lawr. Ngaqma ngaqda aqyawf nya, ngaqma-anr jeq nya laer mae. Aerkhawf ni-aq, ngaeq-aer maeq nya nar ngaeq-aer, arlawq, heujeq taq janr le-awr heujeq taq ghae le-awr laer aernar, aqyawf yar maeq-ar mae. Yawmuiq-aer nar aqjeq mir nga aernar, aqdzawq dzawq mirnae lawr nar, khoer ngaeq ngaeq ngae maqnarhaq mirnae, maeqmaer maeq nar-aq, aqdui haqma aqda-awq ni siq aqjir piluf mirnae maqnarhaq nar tersar gurkhav-ar nga-eu. Arlawq, nar-eu mirnae, yawmuiq muiq laer yamaeq naeq nya ngar yaqnyir deuq-ar lawr nar, heugar aertaq lor lawr, aryaq uqmov lawr, Aqdir haq aqma aqda leu zaq dzawr nar, zaq-anr teugar kmq leu aqdir haq nav jav nga. Zaq-anr arnavni kmq le laer, nar hawqshaq gaq leu ghae, aqma aqda deuq maqkaq-aer ma, maqymq nya nar lawr, hawqshaq gaq khoerghaq gaqlaeq nya nga. Yawjeq maerjeq yawqha zaq teu aqcawq nae cae-ir nga. Arlawq, aqcawq nae cae-ir-awr nae, ghoflar ngaq nar bi diqpuq bi diqdzeur jir nae, ghoflar nar khoer-aq, marmar-aer nar, yawqha ngaq ngar aqcawq sar tsuq jawrgar diq-ir nae bi diq-eu. Aerkhawf ni aqma aqda hawqshaq gaq baqdanae khoerghaq-anr ngaeq-ir nga nar, marmar-aer nar yawqha zaq-anr maeqpaq ghae-eu. Khoermirnae hawqshaq gaq teu ghae gaqlaeq nar yawshaq nga yaqnyir deuq nar. Nar-eu mirnae, baoq aryaq uqmov lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-awq laer, arlawq, yuiv ngae pov-aq yuiv, arlawq, daeq ngae pov-aq daeq laer, nar yawzaq-awr ngae nae aqyaq ya laer, yawzaq-awr ngae nae, arlawq lawr-aer ngae nae maqmaeqnaeq nya nar, huiq-ar nae tersar navni gurkhav-awq ni khoer-aq, naqbawr yawtur nga, naqpaf yawtur nga, aerdawq maqgaq-ir nga laer yawcaeq caeq mir-aer mae. Aqjeq mirghae nga, yawzaq-awr ngae nae nymr paq-aer siqyoeq maqsaeq naeq-a mirnae, huiq-ar nae taev gur naeq-aq la nga. Awq lar dzeur taq nar khoermirnae, aqyuif aqnyir aqma aqda yawqghaq navluf khawf ni-aq, heulof-aer naeq ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Ngaqma khawf ni-aq, ngar aqdzawq heulof dzawq nga laer lawr. Ngaqma khawf ni aqyawf maeq nya aqma tiq ghaq mae. Iqnan khawf ni-aq, tolaf mae arlawq nar, yawqnan nar tolaf mae ler nymr-ar dzaeq, hawqshaq gaq laer mya arlawq. Ngaq nar ngaqma khawf ni aqyawf noeqmawr nya laer, tiqjeq ngaeq-aer maqluf khawf ni dawq tov mya hanq hawmawr lof-aer khawf ni, laqkhaq caer nya laer lmq-aer mae arlawq. Nar-eu mirnae, iqnan ardanq bae-aer jeq nar beu Miqyaer nae maeqpar naeq-a mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, Miqyaer nae oeka nar ngaqma-anr jaceuq le. Arlawq, ngaqma nae, arlawq, Jarlif dzawler-awq, heugar dzawler-awq laer bi parli mawf nya laer aer-eu lof-aer, arlawq, Miqyaer khawf nuikhanr shir, arlawq, ngaqma khawf ni nuikhanr shir mae laer, arlawq, Miqyaer-euq maeqshi heulof-aer byacaevni, aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaq bifnaeq-eu jeq khawf ngeur ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Tersar maqgaq-aer nya jer ngaq-euq tersar arlawq, aqjeq mirnae nar, ircif ya ngaeq kar-a lawr, ngaq-anr dov heu nyaf nyiq-aq-euq navmaqkav keuv nya arlawq. Ngaeq kar naeq ma de arlawq. Arjeq mrcif lafkhoer arshaq shaq-eu gar ir-anr ma arlawq, mrcif lafkhoer arlawq, ngaq lafkhoer nar heulof-aer taq-euq nga. Zaq-anr yasiq tsawrganr ymq-awr maeq-awr tsov-awq laer aertaq-euq nga arlawq. Zaq-anr cawqcawq ghoer-eu taqbi byov-ir. Maeq-awr tsov ngae arshaq yawmuiq-aer shaqler nyani noeqtmq-awr nae taef-aer maeqnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui dzawgeuf duq, aqdui-euq dzawgeuf duq bipyeuf-awq laer nga tiqjawr lawr. Zaq-anr maeq-eu teu jir ni aqdui-aq yasiq tsawrganr ya ymq nga. Arlawq, aermawf-eu jeq aqgar aertaq-euq cawqcawq ghoer-eu, cawqcawq ghoer-eu teu maqya bi ngaer nga. Arlawq, zaq teu, zaq garkawv-a teu-aq, aqdui-aq nae maqtaf-eu heulof-a heulof-a laer taev pyeq dzae nae maqngeur. Aerlawr ghawq ni-aq, aqdui ha zaq nae cawq ghoer-eu jeq yabi jav nga lawr. Ghoer-anr sarmir sar nae taef Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr maeqmanr jawrgeuf duq pyeufnaeq laf mae lawr. Aqyawf zaqlanr deuq-anr maeq maqngeur nar tsawrhaq maeq ngae ghoer-awr nae taef awqlawv lawr-aer laer maeqnaeq mae lawr. Khoerlof durni arlawq, aqdui ha jir ni zaq-anr maeq ma laer aertaq nar cawqcawq ghoer-awr nae taef arlawq, cawqcawq ghoer-eu teu maqya bi byov-ir nga. Arlawq, gar taef mr gar mr beu ngeur nga lawr. Aerlawr ghawq ni-aq, zaq nae cawqcawq taf-eu aryamq jir ni bijav-awr nae, arlawq, sarmir sar nae ghoer nae taef maeq nar jeq muiqdzaeq nga laer aqjeq mirnae laer nar, maeq ngae tiqjawr aqdui-aq arshaq bi shaqler nyani gharduq yawmuiq muiq-aer shaqmuiq nya gharduq, arlawq, arpyar lof daq-awr nae aqdui-aq ya maeq nga arlawq. Awr de aerlawq, aqgar ngaq jir-aq ircif khoer ghae mir-a lawq, gar saqsaq-eu kawv bae arlawq, zaqdeuq, aqda aqma deuq maqaer lawq, mardir nar การใช้เวลากับครอบครัว laer nga lawr, paq mardir nar yawqjir lafkhoer nae aryamq zmq-eu lawr aerlawq. Aerle nar, aqda deuq myaqmyaq nar aqnymr เทคโนโลยี aer nga lawr, aqyuif aqnyir deuq de เทคโนโลยี naqgaq heu, naqgaq heu nar paq mardir nar muiqmuiq duidoer khawf ni aqyawf nga. Paq mardir naqgaq heu javlar nya nar garhu ba nar hawkhof le ngae khoer ngae, ngar 32 khof byav lar khoer ngae, ngar heupar keuv ghofler khof ma de-a lawq, ngar arkhof 13 khof ngae, 13 khof nar khawf ni armyav khof nga lawr, 19 khof byav nga khoer ngae 19 khof laer ngae lof naqgaq lof bafbaf-aer heulof maqtsanq ni lawr lawq, maqtsanq ni laer uqcif ciq tae taw le ngar beu paqmae yaf-a lawr, hawq dzaqdzaq nga lawr, yarngae ni ir nga-awq, yarngae ir-euq le nar-awq paqmae yaf hawq dzaqdzaq kawr dzaq nga. Khoer ngae aqdui-a lawq, hawq dzaqdzaq-awr nae tiq ghiq tiqsiq-anr maqjav beu, tiqgar nav nar jaeq pu pu lan-euq, pu pu lan-euq bae, khoer tiq nymr taev khawf ni ya haw ir maqngeur nar tiq pu nav nav ni nyiq khanr smq khanr laf laer jav nga tiq ghiq de-a lawq, iqnyir deuq de. Aerkhawf ni ngaq ha-euq, ngaq-eu zir lafkhoer nar, ngar nmr khoer ngae danrtav bae daefle ngaq laer danrtav bae maqhuiq lar-euq mirnae, teunav nar maqya mawr ghaq khoer, aerkhawf ni tiqpawf nav maqmyanr kaq-anr danrtav bae daef daef ghaq le nga lawr lof-aer, Or, nymr tiq nymr taef hmr-aer ไฟฟ้า lar taqbae miqdzaq beu, lof taqpaer keuv lawr. Khoerngae nar geujeq nga แบตเตอรี่ nae geuf nga. Nar tiqpov tiqpov TV hawler ngae tiqbaf laf laer ya bif mae lawr. Ngeur baf bif mae-awr tiqbaf laer bifnaeq nae ya hawler nga nar. Teunav taf maqjaer lawq, yarngae ir-awq lar aqma da yawqghaq navluf haiq laer khawqjeq dawqkawv lof jawq-awr nae khawf tsaqtsaq-awr nae, nar TV laer khawf khawr dawqtsaq dzaq nga. Yawqha-euq nymrsanr jir lafkhoer nae aryamq shmq-aer lawq. Nar tiqgar nav nav kawvlawr deuq, kawvlawr deuq bae de-aer lawq, tiqjeq kawvlawr deuq nar, myaqmyaq nar ngaq nae irciv ngaq nae siqnya ngaq aqcawq aqma da bae irciv hawle nar lawr. Aqyawf aqma da yawqha zaq nae laf-a, bawduir haw teu jir yawmuiq laer, yawmuiq, yawmuiq ngar, ngaq nae sharnoeq nar aqjeq nga nar, aqda yawjeq ma jeq, aqda ngaq jir teu baqjer le nga, bawduir baqjer aqyaq-euq jir baqjer nae tiqkawv lof jawr nae haeq-awr dawq ja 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 khoer jeq jeq laer khawf khawr laqkhaq laqkhaq caer caer khoer jeq jeq laer dzaq-eu lawr. Aqnyir deuq nar haeq heu nga สำคัญ nga. Yawqjir lafkhoer heu zaq naeq-aer cawqcawq maqaer, zaqghaq khawf ni aqda naeq-aer cawqcawq maqaer jeq mae ngar, ngaq da naeq-aer khawf ni, ghofler nar khawf ni ngar nar, heugar jawr nga lawrbawq maqdawr nga aer nae maqnmr irkanr ghofler nga. Ngaq da lawrbawq dawr aqjeq dawr nga, ngaq da nae laer lawrbawq dawr dawr-eu lawrbawq janr maqlor lor lor-aer dawqja cawqcawq cawq lor dawqja ja jawr maqde ngaq da nga nya nyiq-a lawr. Nar heugar guiqlanq tiq huiq-aer lawq, irkanr bae lor lor-a laer, lor maqghae nga laer heugar jawr-eu khawf ni, aqda lor-aer lawq, saqlaq lor-aer lawq, saqlaq lor nar, ngaq ha Miqyaer-euq gar mr yaf pyeuf nga laer saqlaq lor nar ngaq ha naeq-aer, aqyawf ha geu, saqlaq lor nar aqkaqyaq ngeur tsaev gar nae yawgor artiv jawr mae de-aer lawq. Aerkhawf ni ngaq ha naeq-aer, ngaq ha naeq-aer bawgawq gawq naeq ngaq ha naeq-aer cawqcawq naeqlaf de, saqlaq lor de-aer lawq. Ngaq ha nar, aqyawf aqyawf-anr bae lawr, aqda tiq ghaq laer heulof-aer sawr taq maqde-aer lawq. Aqjeq mirnae nar, aqda lof-aer hawsav naeqlaf-anr aqda lof-aer aqda zaq-anr gaq lof lof gaq naeqlaf-eu mirnae de-aer lawq. Nar teunav taef-aer ngaq ha bae maqbyaerdzae naeqlaf ni, ngaq ha naeq-aer oekhanr-awr nae cawqcawq le ngaq ha mrlof-aer ngaq ha tiqpawf nar, aqda lor khawf ni arkhof mya-awq lawr, khof tser khof byan gar-awq lawr, ngaq ha puq mur tiqpawf nar-awr jawr-awr tiqpawf nar laer puq saev aqjeq saev ngae khawf ni mr ngaq ha mrlof tov-aer puq-eu gheu tov cawba naeq le mae de aqda lor de-aer lawq. Teumirnae, ngaq ha naeq-aer cawq yawr cawq naeqlaf-aer lawq, nyir deuq de-aer lawq. Teumirnae, aqda tiq ghaq navnav gar hawlof ngeur nar khawf ni-aer lawq, tiq ghaq navnav hawlof ngeur nar khawf ni zaq naeq-aer cawqcawq-eu taq mirngae, aqda deuq taef-aer maqya ngeur maqngeur nga lawr. Heuba nyir deuq de-aer lawq, aqma deuq khawf ni yawjeq majeq yaf aqbur deuq naeq-aer khawf ni yawmya jeq ja cawq jeq jav. Aqnymr sarkaq nar uqshe ngaq nae naqgaq aer lof-aer, yawqha aqnymr nga laer nar haeq, jaqdaev dawrdaev-aq ngar aqnymr jeq taqkawv lof hawqjeq taqkawv taqkawv lof jawq jawq-aer dzaq-eu khawf ni arjaer maqya mawr nga. Aqjeq mirnga, haeq, khawf dzaqdzaq jir laer tiq laf toeq ngar aqmaer tiqpov khawf-anr laer tiq toeq aqgeu jeq muiqlaf nga laer heulof taef ghae nga aqnymr sarkaq nar lawr. Nar heujeq bae arjaer maqjeq nan aryamq nae taqdov nga. Khawf dzaqdzaq yamq lafkhoer nar, haeq laer yawqjir lafkhoer laer tiq ghaq laer gaq jawq-awr nae dzaq ngar naqgaq heu maqcoeq civ ni, dawqja ja ja iqnan aqjeq puq aqjeq mawr khoer nmr, tiq ghaq garkawv tiq ghaq tiqnan puq khoer maqdur ler nga lawr. Aqnyir deuq de-aer lawq. Teumirnae heu naqgaq heu jir muiq muiq doer doer mae. Aqduimaf ya บริหารจัดการ aqduimaf ardeuv artiv muiq ya lavtsaq maqngeur nar khawf ni, aqdui-euq yawqjir lafkhoer bae laqkhaq caer lar jeq maqya mawr-a. Aqnyir deuq de-aer lawq, byov-ir-aq byov-ir-eu, iqnan deuq aqduimaf-euq aqnymr ngaq ha 32, 33 khof byan nga haeq, heu tiv beu-awr nar heu navkeuv byan nga. Nar nyiq tsar paef ngaq ha yaqmiq aqpar sheuq-awr nae, ngaq ha zaq-euq saev ngar ngeur jeq lawr. Tiqnan lafkhoer maeqhaw, tiqnan lafkhoer maeqhaw maqya mawr paq aqnyir deuq de-aer lawq, heulof pyeuflar-aer lawq. Teumirnae heulof maqjir pyeuflar-eu gharduq-aer lawq, aqduimaf ya khmq nya-awr ya dzeur nya nga, ya บริหาร nya nga-aer lawq. Nar heujeq dawqtawvluf aqduimaf ghaqler nya nuiv tiq ghaq jawr taef mae taq-aer lawq. Aqduimaf cawba nae Sanqpaq Yeqsur taef mae. Aqduimaf miqghaqler deuq, miqghaqler nya de-aer lawq. Aqnyir deuq nar teumirnae lawq, heugar heulof-aer arsaq saq ma de aqnyir deuq de-aer lawq. Heugar bae, heulof kurcawq ma de-aer lawq. Heugar bae tiq ghaq navnav heugar bae hawlof ngeur nar khawf ni guiqlanq bi sar caw jeq jav ngeur nar khawf ni bofdav laf-awq de-aer lawq. Ngaq ha, aqyawf ghaq aqyawf laer ya-euq aqgawr uqdzan gawr nawq ha guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq khoer aerlaf nar, ngaq ha khawf ni guiqlanq sar caw naeq ma de-aer lawq. Nar guiqlanq sar caw ghaq nae ghae nar khawf ni, yataf jawr aqnyir deuq de-aer lawq, yataf jawr nar khawf ni, heu รายการ nar khawf ni Miqyaer ghoer mr yaqguq-aer lawq, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน ngamaf dawqtawvluf her smr-aq smr-aq nar, dawqtawvluf khof ghaq nga, yataf jawr nar ngamaf khof ghaq luf-aer lawq, heu teu lafkhoer bae, heu khof lafkhoer maqngeur nga-awr, heu khof lafkhoer arsaq saq-eu arsaq saq pov pyeuf mae de-aer lawq. Yataf pov de-aer lawq, yataf pov arsaq saq pov pyeuf mae. Nar jaer tiqpov parya mawr ngae khoer ba ngaq siqsiq bala bae tiqpov laer par ghof khof lar mae de. Aerkhawf ni, heu, yataf pov ngaq siqsiq bala par ghof lar khof nar khawf ni ngaq-euq bawgawq Tirmorseq hawr nae aqnyir saqteqpaq maqpar yamawr mae de. Aqyawfnyaf nar khawf ni, heu khof ABS jawrjir-awr nae, gar tiq khof tiqbyan byanni yaerdawq khawf-ni mr dzaw-awr nae arsaq saq muiq mae de-aer lawq. Bawgawq Tirmorseq nar khawf ni aqyawf irkanr ir nae aqyawf saqlaq bae cawba naeq-aer maqjir lawq. Aqnyir saqteqpaq jir irkanr bae ghofler-awr nae, aqyawf-euq saqlaq-euq purcoer pyeuf-awr nae heulof Miqyaer-euq gar mrler ma laer heu jir dzaq bae aer mae de-aer lawq. Teumirnae laqkhaq caer nya. Nar heu pov parlar-anr nae yataf pov tiqpov parya mawr nar khawf ni, aqkar pov parlar-anr mawf ngar khawf ni, รายการ par ya janr nae maqmyanr kar tiqpov ya kurlaf jeq nga de arlawq. Nar teumirnae arlawq, aqnyir deuq-anr de arlawq, nar teumirnae yataf jawr yawqghaq navluf kov ghaq yawf tiqkawv laf-anr nae รายการพิเศษ laer pyeuf-a de arlawq, heulof heulof-aer ngaeq laer tmrlar maqngeur lof-aer paq. Aer lawrkawv ni tiqjeqpaq รายการ aqyawf ha saqlaq Daqyeqlar, saqlaq ma Maqlir, saqlaq ma deuq ha tov tiqjeq aqyawfmaf janrnya mae de arlawq. Nar ngaq ha nar ircif yawshuif laer par ngeur mir ngaeq-aer jeq nya arlawq, yawshuif mirnae lof jeq jeq laer-aq teu nar maqnoeq dov-eu nya arlawq. Teumirnae guiqlanq huiq mir-a de arlawq, guiqlanq huiq mir-a gar yawqghaq navluf iqnymr keuvni kawf tser yaef ghaq aqdir aqma-aer lef nar teumyav myav haw laer khawf ni maqdur-aq, ngamaf smr-aq nar-awr nar haw ngar khawf ni maqdur-aq jeq mirnae nar, ngaq ha nar ircif bae, ircif nuinyir nyir par ngaeq ngar ni ผู้ติดตาม lof-aq jeq lof-aq ceuq laer ircif heudzer dzaq-anr bae ghae mirnae, teu nar mir maqhaw paq laer khawf ni heulof noeq ma. Aerkhawf ni guiqlanq huiq mir-a de, iqnymr keuvni kawf tser yaef ghaq hawnaeq laf-awr nae ngaq ha naeq-aer ardanq bae lof ngeur cae arsaq saq ngae keuvni tafkov lof shaqnaeq laf mirnae guiqlanq huiq mir-a. Ngaq ha smr ghaq nae yawqjeq navluf nya jir ma nar maqnya jir maqbyan jir-a, tsawrhaq yaq tiq maqbyan jir-a. Aerkhawf ni ngaq ha nae ghovshaw-eu lof-aer, ngaq ha nae yajawr laf-eu lof-aer, paqsawq paqkav ir caev nav puq mawr haw lof heulof jir dzaq bae yur nae, aqyuif aqnyir deuq bae ghaq biflar jeq pyeuf ma arlawq. Tiqjeq nar aqyuif aqnyir deuq-aq, heu jir dzaq bae tafler ngar jeq yaq jawrhaw aqjeq jawrhaw yawqjir baw tsawrhaq jeq ngaq ha navmaqtser-aq siqnya taef-a arlawq. Teumirnae aerkhawf ni tiqjeq nav nar haiq lof-aer noeqtmq mar de arlawq. Ngaq ha nae tiqdawq maqngeur nar nyiq dawq tiq ghaq tirghaq nae ngaeq-aer maqdur laer aerkhawf ni nuima lafkhoer gar anr yir nae ngeur mir-a or-e laer khoerghaq yur za-awr nae, yawqha zaq-anr maeq ir-awr nae, yawqha zaq bae siqyoeq saeq ir nae tiqnan khoer yawqha zaq khoer daef laer siqyoeq khoer daef dovlar gar yamawr ma laer ngaq ha khawf ni heulof noeqtmq mar de arlawq. Teumirnae haiq gar ircif comment bae ircif gui-awr nae arlawq, comment bae ircif gui-awr nae guiqlanq bi sharcaw jeq-anr guiqlanq sharcaw jeq jav-awr nae, arsaq saq-aer ma de arlawq nar, dawqcar tiqbymr narhaq nae aqduimaf arsaq saq-aer ma de arlawq. Aqjeq laer kur ngaq de arlawq artiv. Tavsiq de arlawq. Yawq comment nar guijir ma laer nar khawf ni maqawq jeq nga de, aqnyir deuq de lawq. Heugar-eu guijir ma laer nar khawf ni na ghoeq laf nga, aqduimaf muiq-aer nya lof-a de arlawq. Nar teumirnae aqgar circir haw ka lef ma de arlawq. Circir haw ka nae ircif yawma yawma guiqlanq sharcaw ma jeq aqjeq lurlur laer baw de arlawq. Heugar bae, heugar bae aernar, aryaer aqgeu jeq laer yawjeq majeq, miqlom laer kurlawq jeq nga de arlawq, laer ceukuv arlawq. Khoer ternan terghanr khoer aqkaq sanqbof khoer bof maqdur ler mirnae, civ maqgui tsaq nya de. Yawmuiq nga de aqnyir saqlaq deuq-or de. Poeq-eu zaqguq pyeufluf de, pyeufluf de, de. Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifluf-eu de, guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer nawq ha khoertav khawf ni guiqlanq bif mae de arlawq. Nar heugar bae nawr aryuif artiv maqsiq, aqnyir artiv arlawq maqsiq arlawq. Heugar laer aertaq nga de, อยากให้พี่ๆ แนะนำตัวเป็นชื่อภาษาไทยด้วยค่ะ aerlawq. Aqdui-awr yataf jawr bae yagaq taef-a de aerlawq. Heujawr nar khawf ni yataf jawr bae tiqpov par แนะนำตัว nae taef-a de aerlawq. Kawvlawr tsawrmyanr nae aerlawq nymr, yataf jawr gaq mawf nar khawf ni yataf jawr tiqpov parya tiqtav mar nga de aerlawq. Nar haiq gar parya nga, ตื่นเต้นรอสำหรับอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า de guiqlanq huiqma de yataf jawr mawrjir taef-a de aerlawq. Nar พระเจ้าเป็นแสงสว่าง aerlawq. Jeq laer ma, ghaq cawbif ma de, aqnyir saqlaq deuq-awr de aerlawq, guiqlanq huiqma de, aryuif-awr de aerlawq. Nar heugar bae-aq, heugar gar aqnymr heugar bawgawq Tirmorseq nae guiqlanq bi shar caw ma de aerlawq. Heugar maqnar nar, อธิษฐานเผื่อหน่อยครับ ช่วงนี้คิดมาก นอนไม่ค่อยหลับครับ ขอบคุณมากครับ Aqjeq laer kurlawq maqsiq de aerlawq. Aqjeq laer kurlawq maqsiq de aerlawq. Aqnir ภาพรวม nar heulof guiqlanq shar taef-a de aerlawq. Nar heugar bae nawr artiv laer boftaq nga aerlawq. Gar bae ฝากอธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ อยากให้ครอบครัวเติบโตในทางของพระเจ้ามากกว่านี้ค่ะ Heu nar khawf ni aqnyir saqteq paq nae guiqlanq bi shar ma de aerlawq. Par ir ka nar, gar aqjeq laer taq gar-awr arpaq meuq laeq aerlawq. Aqnyir aerdov lof maqsiq de aerlawq. Guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr ngaq ha jir guiqlanq huiqma de aerlawq. Yawqghaq navluf-ur de. Aqdui aerlawq tiqjeq navnav ngaeq laeq tmr naeq jeq nav jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma de aerlawq. Teumirnae aqnymr nar aerlawq nymr guiqlanq shar ghaq nar de haeq gawr khair tiqpov paq-aer keuv mar siq. Khair aerlawq. Yawqha yaq oeq paq oeq ma yawqha yaq jawr-eu nar yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu nar วันที่ 7 de aerlawq. Khair วันที่ 7 danqbae-awr nae de. Khair AOH bae aerlawq. เดี๋ยวเราเจอกัน aqnymr mawrjir ma de aerlawq. Yawqha navluf oe de aerlawq. Heukhof nar mirnan khof myaq maqtser oe myaq mae laer heulof-aer noeqtmq ma de aerlawq. Tiqghaq navnav mirnan khof oe-euq gar tiqghaq nav heulof jawr-eu nar khawf ni heukhof nar Tsaqkhanq lafkuv taq-eu mirnae aer lawq ma, maqnaeq tsaq nya paq aer lawq. Aqdui aer lawq. Nar, teumirnae, ok ครับ nar, gar, bawgawq Tirmorseq nae guiqlanq bishar-awr nae, uqshoe gawr ardov maqsiq aqnyir maqsiq guiqlanq bishar-awr nae, nar, nyir saq tiqpaq jir guiqlanq bishar nae, aqnymr ngar guiqlanq guiqlanq shar shaq shaq-awr nae, dawqcar tiqbymr par narhaq-awr nae aqduimaf arsaq saq-ir ma aer lawq. ตื่นเต้นนะ คืนนี้ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่ๆทุกคนค่ะ พระเจ้าอวยพรครับ Yawqnan, de aer lawq, yawqnan luf teu-aq tersar lawq lawr guiqlanq shar ma de aer lawq. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr yawqjawr navluf jawr nae bosav naeq-aq mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Hawr nae haeq gar lafnyir paw jawr nae hawluf-eu aryuif lawr miq ardov lawr maqsiq. Aerkhawf ni-aq, nawr sheuqghae naeq lawr. Aqyawf maqyuf khav ler gar nawr aqlaf tuqciv naeq-awr nae yufkhav ner nyani, aqyawf nuinoeq shaq-eu jeq jav nar khawf ni-aq, nawq-eu tsawrmyanr uqmov nae ngamaf taedzae ma. Mrcif nae nar, nawq-eu tsawrmyanr uqmov nae taedzae-awr, mrcif nae nar, noeqshaq-eu jeq, nuiyanq aqjeq dawq lawr maqsiq. Aerkhawf ni-aq, nawr-aq maqsiq nyar tiqjeq maqjav, nawr yawqjeq navluf bipyeuf-ir nya mae Aqda-or. Nawr lafkhoer anaeq ma de. Haeq gar maqyuf khav-aer ni shaq-eu, heugar-eu heughaq-anr nawr cawba naeq lawr. Nawr cawba naeq lawr. Yufkhav-aer nyani, yawmiq jawrshar dovni, caevtanq nargawr nyawq-eu hangeur jeq jav nar khawf ni-aq, nawr lafkhoer anaeq ma de. Garkawv gardzaq garkawv hangeur jeq jav nar khawf ni-aq, nawr lafkhoer anaeq ma. Nawr shawqsheu ni janrnaeq-awr nae yufkhav-aer nyani nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe ma. Aqmeq. Haleluya! Ghawqshaq gaqnya duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq gar aryuif arter aqyawf pyaq-euq yawfjir gharduq noeqkeuv mya Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawf pyaq jan paw อยากเติบโตมากกว่านี้ jan paw jir nuijan khoer huiqlar mawfnya laer ngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf pyaq yawfjir nae jawr nae nawq-euq lafkhoer ghoer gaq-eu jeq nawq-eu guiqlanq yawdzanr ghovshiq ghovshaw nyani, Miqyaer-or, nawr yawshawr saflar, nawq-euq yawshawr saflar aryuif artir pyaq-euq yawfjir lafkhoer jawr nae sheuqghae naeq lawr laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr iqnan nuiga ni ngaq ha yamr yashar yawqjeq navluf khoertav-anr bae maqaer, ngaq ha khoertav jawrnaeq laf-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf mirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Muiq-ar yamq tiq yamq lafkhoer ngaq ha haeq gar aqyuif maernmr deuq nae yaqnyir deuq nae parya mawr dzoer lar-awr nae, Miqyaer-or, nawq nae ngaq ha-anr bae maeqtsoeq maeqkawv ngaq ha-anr bae bijawr bi sawr-eu jeq maqaer, nawq nae oe-euq jeq maqaer, Miqyaer-or, ngaq ha yagaq-awr nae, Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nae haeq gar maeqbawq bif-eu pardmq lafkhoer nae zaq-anr maeq-eu garkawv Miqyaer-or, ngaq ha yajawr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr mirtsaq khoertav daefle-awr nae ngaq ha-anr bae daefmaeq daefmawr daefle-awr nae iqnan Miqyaer-or, haeq ngaq ha-anr bae bisiq duq nya-euq mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-aq, Miqyaer-or, nawq-eu gar mrlof tiqjeq maqpoeq nga laer iqnan ngaq ha-anr bae bisiq duq-eu Miqyaer-or, haeq gar yagaq-eu ngaq ha nae ghaq ya yurgeuf-awr nae ghaq ya bif-eu heu khawfni, Aqda Miqyaer-or, noeqtmq ma. Nawr aqyawfmaf-euq nuima-euq lafkhoer bae nawr aqyawfmaf-euq nuima ghanrcae lafkhoer jawr nae nawr ciqciv-awr nae nawr gar mrluf mae laer ngaq ha jan ma. Tiq ghaq tirghaq ghaq za-euq khoer maqdur laer aer lof khawfni, tiq ghaq tirghaq nae ghaq za-euq khoer aqyawfmaf guiqlanq ir laf. Miqyaer-or, tiq ghaq tirghaq guiqlanq parbi tsaf-ir nyani gharduq jir, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer anaeq ma de. Nymrcif khawfni muiq aryamq tiq yamq lafkhoer parbi naeqlaf nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymq-mr heu aryamq lafkhoer khawfni ngaq ha yaghawq ir-awr nae ghaqnaq zanaq ir-awr yamr yashar-eu maeqhu paw yawqjeq navluf khoertav maqaer, ngaq ha khoertav nawr jawrnaeq laf-awr nae sheuqnaeq laf siq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav gar narhaq lar-euq yawqghaq navluf khoertav khawfni, nawq-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq parbi keuvle lawsiq yawqjir-eu lafkhoer, Miqyaer-or, nawq-eu gaq jeq bibyan le lawsiq de. Aqda Miqyaer-or, haeq gar nawq-eu aqlaf lafkhoer parnaeq khawf maqsiq yawqghaq navluf khoertav-anr bae, Miqyaer-or, nawr hawteq hawpir naeqlaf-awr hawsav naeqlaf lawsiq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqde aerlawq, haeq gar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqduimaf arsaq saq-aer ma de aerlawq. Miqyaer taf jawr heu yamq lafkhoer bae aqduimaf par mar joer ma de aerlawq. Yawqghaq navluf khoertav bae Miqyaer bosav de. Miqyaer bosav de. Miqyaer aqdui-aq, nuijan dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler. Ngar nyiq nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef khawf maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bipyaw nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui khawf ghaq ler. Ngar nyiq nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef khawf maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar baoq, Ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer bidzaeq ma de. Ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanqkanq bae bijav-awr nae, gargar jeq bidzae, Miqyaer deuq ghaq-awr nae, aqdui khawf ghaq le. Ngar nyiq nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef khawf maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr daef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yabuq-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer.